Ca tuɔk ta̱a̱ pa̱ny. Bɛ ŋot kɛn bɛ cuɔ̱ŋ. Ɛla ram bi. Gat jiɛk, gat jiɛk ɛn tokɛ. Malɛ kɛ thiaŋ Nuɔri. Lar ku tɛ̈th lɔaac ko cɛ kɔn bul kɛ cäŋ däär kɛ lo̱w rɛy lätni kɔn. Kä män cɛ kɔn show kɛ thamɛ. Kɛ nhiam, cual ŋä tëë kuɔ̱ny dak. Kä Naath community kä Israel. Ɛn wanɛ nɛmɛ, inɛ go̱o̱r nɔ bi nɛ ben ruac kɛ kui̱ malä. Min jäl rɔɔdɛ kä Junub Sudan. Kä tämɛ ta̱a̱ kɛ jal ti ca ŋä join kä live wanɛ mɛ kɛ ɣä kɛɛl. Ner dämandan Peter Lam. Ner guandan, John Red. Ner Siskol. Ner John Maliny. Ner Kɔŋ Ruɔn. Ŋuɛ̈ni malɛ. Mal mɔ gɔaa. Gɔaa, ɛn walɛ nɛmɛ canɛ go̱o̱rä nɔ ban bin jek kɛ jɛn wukirɛ mɛ, go̱o̱rä banɛ ruac kɛ kui̱ malä min tuɔɔk kä Junub Sudan. Kua̱r kɔn tämɛ kɛn yikɛ jiɛɛn cikɛ wä kä Rom. Kɛ kui̱ malä min tuɔɔk kä Junub Sudan. Tämɛ kɛ latdan kɛ gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n tämɛ, kɛ rɛy cäri kɔn. Kä lo̱ŋ mɔ guic kɔnɛ. Rɛy malä min jiɛ lɔrä kä Junub Sudan. Ɛn riet ɛmɛ bä tuɔɔk, kɛ dämandan Peter Lam. Ɛŋu mɔ guic rɛy malä min jiɛ lɔrä kä Junub Sudan? Kama opposition kɛnɛ government. Wa mal in ci ben kä Junub Sudan, guic guicä. Ci lar thok ɛ jɛn mal. Ɣöö bi nɛn mal kɛ jɛ. Ɣöö mal mi tuɔɔk kä nɛy tin kɔn tin gak. Ram min tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r kä jɛ. Kä cɛ nyuur kä cɛ mindan dɔ̱ŋ la duɔ̱ɔ̱r cɛ jek. Ɣöö tin diaal in gak ɛ bɛ kɛ päl, ɛ bɛ mal bɛ lat, kiɛ bɛ maar bɛ lat. Lakin ɛ rɔɔdiɛn. Jɛn mal in thuɔ̱k. Tämɛ kɛ pek ɛ täkɛ. Min nyuɔth ɣöö dee ram mal bä kɛ jɛ. Dee ka tin kɔn lɔn ci rɔɔdiɛn lat. Kɛ i̱ ben i̱ pan. Ëë ci rɔɔdɛ lat kɛ cäŋ ɛ 11 kä pay in ŋuandiɛn. Kɛ ruɔ̱n in da̱ŋ rɛw wi̱cdiɛn wäl bäŋuan. Ɛn ɣöö bi ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n intervene. Yot in dan ca cɔl kua̱r in kɔl wun ti wi̱i̱. Ti nath. Peter, ji̱ kap cuɔ̱ŋ amäth. Ji̱ päliŋä kä, ji̱ kap cuɔ̱ŋ amäth. Dämandan Cisco. Okay. You know, tekɛ rɔl mi tɔt cuɔ yɛ. Dee rɔ yuɔth gua̱a̱ mɛ thil rɔl amäth i̱ ca ni nu denɛ dunan mɛ denɛ mal yuɔth thi̱n. Denɛ kul mal thuɔk. Pastor Peter Lam. Wa. Lo̱c ni ri̱t adu. Tin nyuɔth ɣöö dee ram mal kɛ jɛ. Ɛ gam in ca ram jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Pekɛ kɛ. Ci kuäär luak Catholic in di̱i̱t. Luak Kuɔth thilɛ dääk. Luak Kuɔth ɛ kɛl. Thilɛ lar wä go̱o̱r luak Kuɔth in di̱i̱t. Kɔn kɔ bin ɛ wä ben ni kɔn lun wä ci malin. Min nhiam. Kidiɛn. Kä jakɛ. ya tuɔkɛ ɛ min go̱r Kuoth. Tin ci mɔ ɛ side in dan luay kɛn itin kɔ luay ci gaak. Ni kɛl thi̱n kui̱c mi. Ɛŋu mi nhɔk wi̱ny munɛ ɛn wen ɛnɛ. Bɛ kɛ cɔl kɛ jɛ ni ti gaak kɛn wal kɛn kɛ mi cɔl ɛŋu ci tuɔɔk. Ciɛ kɛ ni wi̱c bɔk ɛn ɣöö put in di̱i̱t la lun la ra bo̱o̱th kä kɔn. Ɣöö ram mi lät kɛ yiëë. Cɛ ram da̱a̱n lun la duɔ̱ɔ̱p in da̱a̱n cɔal wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɔn bin. Kɛ dɔ̱ŋ dee ruac kɛ jɛ bɔk. Kɔn riɛk in da̱a̱n ci tuɔɔk kä ji̱. Ci dee kɛ tit kɛ ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kɛ tit kɛ. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Peter, thi̱i̱m gɔaa mi ci lat, ji̱ kap cuɔ̱ŋ amäth, thi̱i̱m gɔaa mi lar nɔnɛ nɛ, kɛn ci tuɔɔk kä Junub Sudan, nɛn da̱ŋ rɛw ti ci gaak. Kä kɛ ɣöö ba lat, go̱o̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n nɔ bɛ lat. Cɛ naath yɛ cɔl. Kä kɛn kɛ mil cɔl ni wal ko, te na ko̱r kɛ zaman bär, kɛn na mil cɔl, ɛŋu cɛ na mi cɔl naath kɛ jɛ mɔ. Thi̱i̱m gɔaa nɛ mɔ. Ɛl gat cɛ ruac mɔ, ɛŋu mɔ ludi, ɛŋu guiy rɛy ruac la rɛy däman nan Peter Lam. Kɛ kui̱ mal min Junub Sudan. Kä ŋu mɛ guiy min cɔal kɛ naath, puɔ̱k tämɛ. Ɛŋu kä na cɔl gabla kidɛ. Bɛ bi cɔl naath kɛ wukit mënɛ mɛ, ɛŋu mɛ yi tuɔɔk. Ɛl ti kɛ, mi tɛ, ɛŋu mɛ guiy, rɛy ruac ɛmɔ. Gua. Ti kɔn kɛ. Gua, liɛŋ ŋän tämɛ? Liɛŋ, liɛŋ, liɛŋ. Ya, mal mi gɔaa. Ran mal in gat ikɔ cuɔr nuɔr kä ŋuan. Yɛn mi ya ŋa̱c. Ɛn wei, wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ liw, kɛ liw. Kä raan ca, ca. Kɛ wi̱c ti cop kɔn third world. Ca wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ control wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö ɛn ni. Raan yan la kuäär a guiy ɛn ɣöö nɛ. Dee min na min cɛ guiy kɛ la raan. Dee mi yɛn kual cɔl kɔn ɛ nɛy ni bo̱o̱r third world. Lakin ma lar yɛn gan nuɔrɛ. Raan, raan. Mi lun ɣöö tɛkɛ mi ci moc pɛm, tɛkɛ mi ci ŋa̱c. Francisco do, ba ji̱n wi̱i̱ Tel Aviv wal wi̱i̱. Wal wi̱i̱ wal wi̱i̱. Ɛn duɔ̱ɔ̱r tɛm wuɔɔr lɔ. Ya, tɛm wuɔɔr. Ya. Ai. Ɛn mɛ bä la kɛ yɛn ka nuɔrɛ. A kan cop kä mɛn, ca la dɛ, waran. Peter Lam. Yɛn, ɛn. Bä la yɛn ɣöö biara ŋa̱c yɛn ɣöö. Yɛn a plan la di. Mi wi̱i̱ kä min go̱o̱ri mi wi̱i̱ luɔk. Ɛnɔ. Ani riɛl rɔ ri kudia. A cä kuɔŋ. Kän kɛ riɛl kä kɛ yɛ wuk kɛ bär. Ɛn min ci tuɔɔk kä ɛn walɛ kɛ kui̱dan kɔn nuɔri. Gari luɔcnɛ. Ti ba luɔk muɔ̱ɔ̱n. Gat tiɛp ji̱ kap cuɔ̱ŋ amäth. Gat tiɛp ji̱ kap cuɔ̱ŋ amäth. Ɛn tämɛ kɔn dualɛ ɣöö can da̱a̱n bi liŋ a gɔaa kɛ ɣöö tɛkɛ mɔ wuɔk ɛlɔ̱ŋ tämɛ, nɛ ruac in lat i̱ ci nɛ bi liŋ a gɔaa. Kä ma nɛy tin guiee kɛ nɛy tin ba wä liŋ kɛn gua̱a̱ kä YouTube kɛ gua̱a̱ ba liŋ thi̱n ɔ. Dualɛ ca ruac mɔ ca liŋ kɛn kɛ ɣöö tɛmɛ mɔ rual ɛlɔ̱ŋ. Min dɔ̱ dee bä jak kä cɛk. Kä ruac kä WhatsApp, kä line nan la ruac thi̱n. Ɛnɔ. Bä cuɔp thi̱n. Kiɛ mi bä la bi malɛ mi kɛn täämɛ. Mu yɛ riɛk. Ama, yɛn a kuël lar kɛ ɣöö i̱ cäŋ rikä gɔaa ni jɛn kä cäŋ malä, cäŋ tɛth kä lɔaac. Kɛ ɣöö cäŋ rikä ɛ jɛn la nen kä raan la ŋäc yɛn cuŋkɛ kä ŋäc yɛn dueerkɛ. Ɛn walɛ wi̱c muɔ̱n lo̱o̱ mi cɛ ŋäc ɣöö nɛ ɛ mɛm. Kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n, te wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛn ɛ kuɛɛrɛ nɛn ɛ jɛn min ca lät dee ker mi tuɔɔk muɔ̱ɔ̱n. Mëëdan cɛ tuɔɔk Rwanda. Rwanda ca naath ca kä nä. Kä ca Juuc ca kä nä mëëdan. Kɛ Second World War. Ɛnɔ. Lakin kän ciö kar wec yɛn lɛ näk naal. Kän ɛ mɛr ciɛm. Ɛnɔ. Walɛ. Da ciö kar. Mëë näk caapkun yɛn Nuääri. Mëë näk ca guic kuɔk kɛɛliw mi kä tuɔɔk. Wä rɛy guic wä nɛ i̱ duɔ̱ɔ̱c. Line cɛ. An ma, Cisco ma ŋa̱r ma di rɔ mi guam mi cuŋ thi̱n ma kä mi ti kɛ na kɛ. A jɛn mi la nyɛ. Ɛn kɛ te jɔm ri ban te jɔm kɛn thro diɛl ya. Okay. Yɛn ram nan te wi̱c carä. Ɛ ŋa̱t ɛ video de gägɛ. Ay, okay. Dɛrɛ logo. Tɔ, tɔ. Gägɛ, gägɛ. Ɛ jɛ go̱o̱r rɔ gua̱c cuŋ thi̱n. Ba mi cuɔ̱ŋ cɛ mi cuɔ̱ŋ da pa̱ny then cɛ gɔaa ta pa̱ny muc ɛn cɛ gɔaa ta. Ɛ jɛ go̱o̱r rɔ gua̱c cuŋ thi̱n kɛ bɛ ruac. Kɛ karan mi nyuur thi̱n. Nɛ nyuur kä mi guiy nyɛ wä nɛ ti kɛ mi mi. Okay. Ɛn tämɛ liŋ yɛ ŋä? Liŋ jɛ. Okay. Ɛn ŋänä bä luɔ jɔw ciɛ teti. Ya, di luɔ jɔw pa̱ny, but te kɛ delay, te delay. Ai, lakin ŋän guɛc jɛn ɣöö nɛ ji̱n mi wi̱cɛ wä naŋ kä media ŋän diɛw yɛ ŋän bɛ bi tha̱a̱n bi delete. Te media ta pa̱ny, te Facebook, then canɛ wä, cɛ ŋuɔ̱n ta muc, cɛ ŋuɔ̱n ta. Okay. Ŋän bä ruac ciet wä ni. Kä ruac ni kɛ gua̱dan kuŋ kɛ thi̱n. Okay. Yɛn gaat Nuɔrä. John Maliny. Yɛn ka Nuɔr tin liɛŋ min latdɛ. Kä Israel, ɛmɛni wi̱c muɔ̱ɔ̱n, kä gaat Nuɔr tin te wi̱c muɔ̱ɔ̱n, tin liɛŋ kɛ min bä lat. Ɛn community min te kä Israel. Cɛ jiönɛ kä Vatican. Ɛnɔ. Riek Machar cɛ rɔ guiy la gatdun. A kuäär kä dɔwli Junub. Wei mi tekɛ thuk duël ti jiɛn bäkɛl wi̱i̱ ŋuan. Lakin banɛ yɛ support. Kiɛ mi raan, mi choose bɛ support. Lakin kɔn wä ri gui̱ni cuɔ̱ŋ. Cuɔ̱ŋ jani. Banɛ kuääran mi ruac kɛ wä guk kɔn. Ɛnɔ, ciɛ min go̱o̱r kɔn ɛ. Ciɛ riɛk ɛ ca lith kä kɔn. Ɛnɔ. Banɛ mat kɛ jɛ kɛɛl kɛ ca̱r kɛnɛ la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱p ŋuɔ̱tni kɛnɛ lät kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛn walɛ min ci tuɔɔk kä Vatican kɛnɛ mɛ tuɔɔk wi̱c muɔ̱ɔ̱n. A la̱rä yɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛnɛ mɛ tuɔɔk wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛn puɔ̱p ɛn ɣöö nɛ bɛ cuurä bɛ cim tuɔɔkɛ kä kuäär Junub Sudan. Kä min ciɛ mi ciökdɛ ɛ lanɛ. Ciɛ bless. A la̱rä yɛ ɛ lanɛ. Ci ra agreement mi cia la̱t yɛn raan. Ɛnɔ. Ɛnɔ. Ci ra agreement. Ɛ ŋuɔ̱t mi lät ɛ jɛ. Kɛ ɣöö ca ji̱ ɣöö nɛ kuääran cɛ duer cɛ la̱t mi kä mi tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi cäät kɛ duer ɛ ca la̱t ɛ Hitler. Kɛ zaman Nazi. Ɛ jɛn ɛ ciɛ min ciötdɛ. Ɛ ciötdɛ ciɛ min kä ɣöö nɛ yi kuäär. Ciɛ min ciötdɛ kɛ duer. Waŋ kɛn waŋ ley. Lakin la. Ɛn hukum mi ciek kɛn ɛmɔ cu Kuoth, cuɛ Jesus, cuɛ nööŋ kä ɣöö bi ɣöö te mi cɔal i̱ palikä. Thilɛ ɣöö mi cɔal i̱ ley kɛn ley. Kɛn waŋ kɛn waŋ. Yɛn te kɔn kɛ different kɛ Holy Bible kɛ New Testament. Jɛn ci tuɔɔŋ walɛ. Gaa Nuɔ̱ɔ̱ri guic yɛ gɔaa. Bible cɛ ruac. Kä Isaiah chapter 18. Ɛn ɣöö ci nɛy ti kum ba luɔth muɔ̱ɔ̱n. Mi Te kɔn lany, te kɔn lany jɛk dɔŋ. Kä pa jɛnɛ kä mi tuɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, kä mi tuɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kiɛ lar ɣän nɛ ɛ lan ɛ ciɛ puɔth. Ciɛ puɔth. Ɛn kiɛ lar ɛ lan ɛ ciɛ puɔth. Kun ɛn ɛ ciɛ Agreement. Okay. Cär kä wä nɛ mi wa cur wä cieŋ agreement kä wä nɛ ji̱ puɔ. Kiɛ la guäthdɛ bi duer la. Yɛ päl. Ci bi ŋuɔ̱t ni yɛ käp. Lakin kɛ ca̱ran kɔn caap. Wa wee di̱t kä kua̱r kɔn. Ɛnɔ. Ŋuɔ̱t kɔn guic kɔn ɛ wee nɛ. Thilɛ mal wee nɛ. Ɛn cɛ kä mi ca raan. Ɛnɔ. Ɛn tɛmɛ. Ca raan kɛ kuäran. Ma bɛ tekɛ different kɛ nyɛ kɛɛl. Kä Junub. Ɛnɔ. Canɛ bi ŋɛn wee nɛ. Ca mal ca wä la. I̱ jɛn naŋ mal mal Junub, lakin mal banɛ min ca la dɛ kuäran ca yiekä kɔn Christian ɛnɔ. Banɛ lɛ, lakin banɛ lɛ la kɔn Junub ni. Ɛ ci ma kɔn. Yeah. Ɛ ci thiee kɔn tɔrɔ na ka tiɛ. Ɛn lan mɔ ciɛ lan nɛ. Ɛ lan mɔ yɛ mɔ luni Junub Sudan kɛ liw kɛ luni. Luɔt ni ɛ näk naath. Kɛ ay mi wee duer wee mi wee kään cɛ lɛ ɛ lanɛ. Luni wee cɛ rɛ agreement. Ɛ lanɛ kä jɛ. Ɛ lanɛ kä jɛ. Okay. Ciɛ ba ji̱ kap cuɔ̱ŋ. Kä dee ŋa̱t dee ra lanɛ di. Kula kä dee lanɛ di, kä dee lanɛ di. Dee ra lanɛ kä ɣöö ji̱n ni ji̱n gua̱ndurɛ. Ɛnɔ. Cɛ bɛ poth. Kä ɣöö nɛ ji̱n ci mi jiääk ci lat mi kän tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cia tɛ mi tuɔɔk kä ciɛ bi nyɔ. Ca kuat wee naath. Ɛnɔ. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri la cuɔk kɛ ji̱ kam ciötni ɛ dieet. Ɛnɔ. Ba ma ci kam ciötni ran. Ci kam ciötni wur mi di̱i̱t. Ci cuɔk kɛ jɛ. Ba yualɛ kɛ tiɔp. Mi luni wee nɛ ca i̱ puth. Ɛnɔ, luth. Lakin mëë cɔal kɛ jɛ, mëë wee kɛ wee bɛ duerɛ. Bɛ wulɛ kuɔk cɛ duer cɛ lɛ. Ɛnɔ. Lakin ɛn jɛn kä wee nɛ ŋut ɛ mi jaathin. Ɛnɔ. Kɔ jɛ bo̱o̱th ni nɛy ti jiɛ. Ɛnɔ. Min man ba lat ɛ ji̱ kɔaarɛ. Mi luni wä min ca lat jɛ mi a cuut i̱ cim. Ciɛ puɔth kä jɛ. Agreement kä ɣöö ɛ luth kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ luth kä ɣöö ca lueen ɣöö nɛ. Mɛ ca mat kɔn ji̱ mɛ. A rɔ cɛ nyɔk. Ciɛ puɔth. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Gɔaa Gattiɛp. John Mali, yɛn bä ben kä ji̱ bi thiec kɛ mɛ, kɛnɛ mɛ. Kɔr kɔn ci wä party kan. John Mali ti kɛlɛ kɔn. Liɛŋä jɛ, liɛŋä jɛ. Ɛlɔ̱ŋ, kɔr kɔn mi wä party kan, guey in ci guey nɛ video in ca thur, gua̱a̱n ku puɔp kɛnɛ nɛ rin, lät kɛ jɛ kɛɛl. Gua̱a̱n kuɛ rɔ kam wal lo ci mɛ, cio kuari kɔn, cɛ cio Salva Kiir cim, kä cɛ cio Riek Machar cim, kä cɛ cio Taban Deng Gai cim, cio Nyandeng Garang cɛ kɛ cim. Ɛn tämɛ, guey in kul guiy nɛ jɛ ɛn video kɛ guey in nɛ kɛ akhbar. Ɛn nhiamkiɛn kɔr amä te rɛydɛ kɛ mal jɔy nhiamdɛ. Salva Kiir jɔy lo, ŋot te rɛydɛ kɛ gak. Riek Machar bä ŋot bä thilɛ man ma te thin ma guey kɛ kɛn ma dee implement. Mani Taban, mani Nyandeng Garang. Guey yi guiy nɛ kɛ, ɛŋu mi ci nɛn rɛy ruacdiɛn? Kɛ mi ci nɛn rɛy video mi ci guic. Ɛl nɛ ti te mal rɛydiɛn. Ro̱ŋ kɛ wä nɛ ba agreement ba cu gua̱dɛ kɛn cɛ rɛ pressure ya tha̱a̱ny ni jɛ. Kɛ guic ɛn mi tɛkɛ diw. Fadhal John Maliny. Ɛlɔ̱ŋ, Gɔaa ɛlɔ̱ŋ Timothy, ruac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, yani, tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ. Yan kä dee ram nan kɔn kä control. Ca nɛn, ca nɛn. Ya telephone i̱ lɛl ɛ go̱r lia̱a̱, go̱r lia̱a̱ ko jɛn mëë pen ɛ cuɔ̱ŋ ɛn kä diet ɛ can dee kui̱ ɛ. Mɛ ciɛk. Yar mëë wee wuɔc ta pa̱ny dee li̱w thɔɔri. Okay. Gɔaa, kä diet dee kui̱ ɛ. Wër nhiam, wër nhial. Bär kä barnamij. Jɔn kɔn kɛl. Liɛŋɛ te mi yil rɔal lɔ. Gɔaa, an kä bi kap cuɔ̱ŋ amäth, ruac mɛ bɛ wä kä däman an Peter Lam. Ɛŋu mɛ guiy rɛy ruany cɛ lar kɛ kui̱ kuarɛ kɔn ti wä kä ŋa̱di. Ti wä padi kan ko nɛy ti te rɛy diɛn kɛ mal. Jɔy mi̱em ni ci nɔn nɛ, nɛy tɔn te rɛy diɛn kɛ mal. Kä go̱o̱r kɛ duɔ̱ɔ̱r wä nɛnɛ, ba rial kɛ yɛn ɛ pɛn go̱o̱r kɛnɛ. Ɛlɛ ŋu mi nɛn rɛy video kä min ci tuɔɔk. Ŋän kiɛ ram dɔ. Ci kap cuɔ̱ŋ mi naan can deri Bernardo, deri ma tuɔɔk kä telephone deri ala kam lɛr. Riɛt mɛ cɛ kam däman naan Peter. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ŋän go̱o̱r wä bä tɔ̱ɔ̱c wä ko ŋän gar ruac wä la rɔ thap bä. Kalas kä unit la unit. Ŋän kɛ mi kɛ ruac na ni mi nɛ kɛ kɛ ciur na ni cɔl ɛ pop. Yani, kur ŋɔ dee wei dee tɛ mal. Ada ram rɔ ala ŋa gar. Kɔn tani ci ne jɛn ma a wɔ rɔ kɔn. Ɛ kɔn. Cu diɛɛr, cu diɛɛr. Jɔwdu ruacni. Ɛ ma dor mi lɛ la tɛ mi wɔ kɛ wä ci na ruac. Gɔaa. Yeah, mi nana dee ma thin ko guey nani, yani pop go̱o̱ri yɛ puc yɛ wä nana wei dee tɛ mal. Ɛn jɛn yɛ, ɛn thäl pɔ mëë yɛ kɔc wä nhiam, a nyɔ jiɔ ji̱n wi̱c nɔ na cɔl deputy du ba cɔl. Ya bi bin kɛɛl. Yɛn yɛ kɔn ya ga, yɛn yɛ dar wä tɔ na. Kiɛ yɛn yɛ wä kiɛn tɔ. Ɛn jɛn yɛ yikɛ wä kɛn diaal. Kɔn diaal ɛn ɛ guic mi nani lɛl kɛ. Ɛ pop. Pop nyuuth ni wun ni mi nyuuth kɛ nyuuth ni kɛ wun ni yɛn. Ɛn kuäär puɔ̱nydɛ pa̱nyɛ kuäär ɛ duun caap. Ɛ duun nɛɛni kun. Ɛnɛ. Kä mi wä lɔŋ pɛn kä riel kɛ. Te wä pa̱ny, te wä. Ma käm ni radiɛn kam lɛr ɔ, käm ni radiɛn. Ŋän cɛ lar ɔ na duɔl mɛ bi na bin kɔ mɛ kuay. Iye ran bi diɛn bi na lar kɛ ram bɛliŋ. Ma te Namɔ kɔ cɛ lar lɛr. Mister John, namɔ cɛ bia ran cɛ jɔy lɔ internet poor connection, jɛn lɛr cabɔ. Ɛn tämɛ cɛ mɛ cɛ pay, cɛ mɛ cɛ pay. Dee riet in go̱r bi, yani riet in go̱r dee lat, dee mal yor thin. Ko ji̱n tɛth bä go̱r wä tɔy. Rɔŋ, mi nanɛ guɛyɛ, mi guɛyɛ kɛ ŋän kɛ guɛyɛ. Yɛn ilɛ kɛ ji̱n mi ji̱n kuɔr bi rɔ luɔc piny. Bi nyɔn ni cuɛ luc. Bi nɛ ku bi lar cuɔŋ, kä bi lar malic. Ɛn jiɛn nanɛ pop ma thilɛ bɛ dee tuɔm, bɛ dee wä, kɛrɛ wä cim ni lɛ cip gat. Ma nyuth rɛ kɛ wun. Wun wä yɛn. Ku wia wun jɔw bia lar mɛ kɛn bia wä lar kɛn ɛ ku. Kiɛ bia wä lar kɛn ɛ ku. Ɛn min ti yɛ nɛ, ɛn pop puɔ̱nyɛ. Mi kuɛ na, mi kuɛ cuɔ̱ŋ kuarɛ kɔn. Cɛ wä nɛ, nyuth nɛ na wä nɛ, cɛn kuɔrɛ ba lɛl di. Kin ti nɛ mal. Rɛy kamä Salva Kiir kɛ wur yɔl Taban Deng kɛ Nyandeng Gäräŋ. Kɛn ɛ tekɛ rɛy meeting ɛ lo nyi rɛy kamä. Ɛ jɛn ti nɔ ɛn jɛn kɛ wä kɛ rɛy kamä kɛ rɛy. Kɛ guic ni. Ya, puɔ̱ny kɛ kui̱. Baden ram ti dee guic. A puɔ̱ny a kuɔr, puɔ̱ny a kuɔr ma yɛ ciɛ ciɛ dundɛ ciɛ mɔ. Nɛ ti ni lɔ tha̱a̱ŋ yɛ ta̱a̱ man kɛ ga̱r. Ya, yɛ mɔ yɛ mal mal nɔ mɔ. Nɛ ti puɔ̱ny a kuɔr ma kär nɔ kär nɔ wi̱dɛ nɔ wi̱dɛ. Okay, okay. Kala. Naam. Kä mi nɛn yɛ ɛn dee thok yɛ mi jam wi̱i̱ yɛ bä dee go̱o̱r dee wee dee tɛ mal. Right. Ram mi yɛ kɛ Taban, ram mi yɛ kɛ Kiir. Cia rɔ rɛɛk. Right. Kuma rɔ rɛɛk kɛ dee ŋa̱c rɔ mi lɔr kɛ jɛ bɛn. Kuna wi̱i̱ yɛ nɛn ta̱a̱ na tɛ na. Yeah. Yɛ bi wur ram mɛ wur tɛ ti wur ram mɛ ti. Ɛnɛ gaar wee na pa wur na tɛ kɛ wi̱i̱. Ta̱a̱ na tɛ kɛ Kiir. Ɛn wi̱i̱ nɛ wi̱i̱ na wi̱i̱ Nyandɛŋ. Kɛ wi̱i̱ na na Nyandɛŋ wi̱i̱ Nyandɛŋ cɛ wi̱i̱ wur na. Nɛ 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 kac ɛ jɛn kul wi̱i̱ cɛ kɛ wi̱i̱ ci bok wi̱i̱ ci wi̱i̱ ci mɛn kiɛn. Kɛn nɛ nɛ ciɛ tuɔɔk cɛ ca lɛ buɔt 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 buɔt. Ɛ jɛn a kul wi̱i̱ ciɛ kɛ ram yɔ. Ni yɛn a kuɛ wee jɛ kä jɛn kuɛ wee ciɛ kä kä jɛ wee wee na wee jɛ na na biu bɛ. Ciɛ mɛ te wee guɔl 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 wee guɔl guɔl na guɔl na ko ti ni ya guɔl jɛ. Ɛn ɛn ci na wee jɛ wee na ni ma jɛ wee ni ya ya kɛ. Mana ŋäc ni wä South Sudan. La wi̱i̱ yɛn mɛ ni yɛn guɔ la. Yani kɛ wi̱i̱ kɔ la wi̱i̱ mɛ ya ya la yɛn wä mi wä mi ya ya. Yɛn wi̱i̱ kɛ la ba den ja la ya la ya la ya guɔ la. Wä musuliya. Ɛ leader leader kuɔnyɛ. Bä kä bä wee mɔr ya ciɛ lɔ ba ke mun ko. Ɛn dun ko. Ɛnɛ ɛnɛ. Yani kɛ mɛ nyun ni kɛ wee yɛn wee alɔ ɛn dun piny rɛ mɛ yɛn lɔ piny niam. Yani yani ya dun mal. Ya dun mal. Yɛn ka dun te te yɛn ka dun te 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 tin no. Dama na ni kalam ruac pa na jɛ ma. Ɛ gɔaa lɛ wä ruac di̱t go̱rɛ jɛ kɛ wä ni bi raan kua̱r ni general view nan tekɛ jɛ. Kɛ kui̱ time kɛn wä ruac ni bä mi ci ŋuan lɛ tha̱a̱ŋ kɛ la rɛc kɛ gɔaa. Yes. Ɛn ce̱tkɛ mi nan cɛ tuɔk ni wen. Cä la kɛ wä ɛ mal. By all means, ɛ mal. Kɛ ɣöö di mal mi ca tok ni ti ka kɛ ɣöö kɔn mal kɔn na kɔn na kɔn na mal. Yɛn mal kɛ kɔ yɛ kual go̱r ɣöö kɛn Junub Sudan kɛn ɣöö bi rɔɔdiɛn bikɛ mi dan kuec kuec kɛn. Tɛmɛ tɛmɛ tɛmɛ. Kɛ niur pan kut. Ci man kɛ ni kɔn ni kɔn. Mɛ ci kɛ wä duel kɔ. Ca kɛ cɔl wut ji̱ duel kɔ. Video kan ɛlɔ̱ŋ. Nɛn jɛ dɔ̱ŋ da 2 minutes. Kuɛ ram mi dan ɛ nyuth ɛ. Ɛnɔ. Mi kɔaŋ kiɛ ŋa, I don't know. Kɛrɛ kɔaŋ. Panan kɔaŋ jɛ dɛ nyuth. Pastor. Kan lɔŋ. But ca na video. Thuɔk cɛ ti mi dan ca lat. Wun nɛ Junub Sudan. I mean, ce̱tkɛ mi nan ca lat ɣöö nɛnɛ puɔ̱p in di̱i̱t la gua̱n di̱i̱t mi mɛ la ran kuɛ la ran lɔ kuɔth. Thilɛ ram mi ci ram mi go̱ŋ jɛ. Mi ɛ thuɔ̱k mi nan ca lat video. Kiɛ ci ɛn min ca lat video editing dɛ. I don't know, but a kua käp ce̱tkɛ ɣöö thuɔ̱k kɛ ɣöö ca ku tuŋ la̱t ki media. Kuanɛ ruac thi̱n bä kɛ ɣöö dee kua thuɔ̱k. Kɛ ɣöö bi ɛ ŋa̱c ni nɛy tin kɔn kuɔn video bin dee tëëkɛ portrait video kɛ original video. Let's take it as ɣöö nɛnɛ original video. Mi original video, what does it mean to us? So for the original video, check the meta ni cɛ guic. Ɛn mɛ cɛ guic, check the two views. View ni wä, check the view wä ɛ mal. Mal ko ram na lun la ran Kuoth. Kuoth ca lar ɣöö nɛnɛ jɛn la duɔl lätdɛ. Duɔm dɔ̱ŋ ca ŋäc ɛ naath. Ca wee can use any stupid mean to reveal himself. Ɛ tämɛ ci puɔ̱p ci cop gua̱ndi̱tni cɛ kɛ ciem. Gua̱ndi̱tni kɛn diaal ŋäc kɔn in ta̱a̱ naan lut thi̱n. Ce̱tkɛ mi nan ca lar ɣöö nɛ dee guic ŋak mɛ cɛ mal nhɔk, ŋak mɛ nhɔk mal. Ɛn kɛ guic dee guic nhɔk ɛn mal ce̱tkɛ kuäär ni Riɛk Macar. Riɛk Macar cäŋ lo̱k i̱ mal ji̱ raan la wee kä ji̱. Cäŋ a gua̱a̱k köör la wee kɛ. Nyuɔth jɛ ɣöö ram mi tekɛ mal. Ɛ tämɛ ci Kiir gam. Kiir tɛn cɛ Riɛk luäk kɛ nhök mal kä. Nɛy diaal kɔn lun ɣöö tin ti wi̱ni mi American. Cäŋ tëëkɛ ram mi guic yɛn ɛ wi̱i̱ ɛ kɛ ŋu. Yɛn ci ga̱a̱cni na. Kɛ ta̱a̱n guɛc ɛ ɣöö tharatdiɛn ɛ nhiamdɛ juan. Ɣöö it really very great surprise ɣöö puɔ̱p. La kuɛ lɔ kuɛ wut di̱t na. Cäŋ ni Trump. Cäŋ ni diaal kɔn, cäŋ ni, cäŋ kɛn ji̱ spiritual ŋan leader kɔ̱kiɛn. Cäŋ kɛn la gɔŋ ni jɛ. Panɛ käp kä ɣöö nɛnɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ ci puɔ̱p rɔ guŋ. Ɛŋu mi guŋ puɔ̱p rɔɔdɛ ɛ Junub Sudan? My own opinion. Muɔ̱ɔ̱n tɛmɛ te kɔn nɛy ti kɔn in duɔth jɔk kɛn cop ɛn kɛ Junub Sudan. Ɛn kuël ci pay cop pan kuamɛ. Cäŋ ɛn dan ci guic ɛn ci ko̱r cop ɛn. Kɛn nɛy ti kɔn rɛl kɛ rɔɔdiɛn, tin kɔn rɛl ro̱o̱liɛn. Thilɛ nɛy ti do̱r guɛl ti go̱o̱l, guɛl go̱o̱l. Thilɛ biɛl go̱o̱l, ɛn ɛ Junub Sudan. Mi lar kɛ jɛ in Africa i̱ black, in black, dan dɔ̱ŋ ti jɛ Africa, in ti jɛ la pure black, ɛn ɛ Junub Sudan, ɛn ɛ South Sudan. Yes. Ɛŋu mi dok kɛ wi̱c, ɛŋu jɔkɔ? Ɛŋu dok kɛ wi̱c Junub jɔk? So, Junub mi ci duɔth jɔk. Ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn ɣöö tet tet nɛ ni kɔn la ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kiɛn kiɛ thi̱n. Ɛn walɛ mi ba Junub ba cɔl ba ben lɛth kiɛ ba ben poth. Kiɛ ba bi raan rɔ guɔ̱ŋ nhiam ram mi di̱i̱t indan dun la kuɛ lɔ ŋuɔ̱n di̱i̱t kuɛ ji̱ kath li ŋuan kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛŋu? Should there be something like a spiritual force mi lot rɔ dɔ̱ŋ ci ben kä kuäär wec muɔ̱ɔ̱n? And then where this force come from? In spiritual story. And force mɔ derɛ ben nikä. Derɛ ben kä ramdan dɔ̱ŋ cak naath. Ramdan cak naath. Mi cɛ ramdan lun ti wi̱i̱ ruacdɛ min cɛ lath kä rɛy ruac cɛ kɛ ramdan cɛ jiök wä nɛ mɛ lɛlɛ cɛ order. Junub Sudan cɛ nyuɔth luth. Mi nhiam ɛ wä cum ɛ wä guŋ gua̱di̱t rɔɔdɛ. Nyuɔth jɛ ɛn wä Junub Sudan kɛ naath ce̱tkɛ naath ti ba luɔth. Ca ta̱a̱ diɛ lat kä Baibol ce̱t mi gua̱di̱t ɛ kɛɛk. Thilɛ ram mi kui̱c. Walɛ dee nyuɔth muɔ̱ɔ̱n wä nɛ yɛn luɔth yɛ. Kä wä nɛ yɛn cär yɛn kɛ naath. Min dɔ̱diɛn Junub Sudan ca lɛ kä dueer wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Tëë jɔk kä te wi̱c muɔ̱ɔ̱n te Kuoth bä derɛ yuth in ram in di̱i̱t bä wi̱c ji̱n a wer wi̱c muɔ̱ɔ̱n a wa pälikä. Kɛ jɛn mi cɛ rɔɔdɛ guɔ̱ŋ gua̱ndi̱tni dee gua̱ndi̱tni yɛ pälikä bäm puɔ̱k. Mi tëë ram kɛn wä lɔcdɛ bi yɔr kä bi kɔn nyɔk. Min luɔtdä ɛ ɣöö jɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n Ci gua̱a̱th cop kä ɣöö nɛnɛ bɛ duer bɛ luɔc Junub Sudan mi ci rɔɔdɛ guɔ̱ŋ in that way. Ɛ duɔ̱p kɛl ɛ kɛn gua̱n di̱t ni kɔn bä mi ci kɛn ku ŋɛɛny bä la dɔ̱ŋ ci raan guic bä nɛnɛ i̱ ŋɛɛny ni kɛn bä kuec guic kɔn bä ŋɛɛny ni kɛn dɔ̱ŋ cɛ mal nhɔk dɔ̱ŋ yɛn nhɔk. A dee wi̱i̱ bä kä kuɛn position bä. Bä ŋäc kɛn mɛ lɛt gua̱n di̱t ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. This is my own interpretation. So kɛ thiäŋ ni ɣöö nɛnɛ min gɔaa kɛn diaal kɛ jɔw mal kɛ. Ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱p nan ci ben kä ɣöö bi nɛy da̱ŋ rɛw nöŋ kɛɛl. Ɛ tëkɛ. Ɛ tëk Junub Sudan ni kɔn tëkɛ bikɛ ben kɛɛl. That's what we want. Kuɔm ben nan kɛɛl tëkɛ ti gɔw ti lun ɣöö dɔ̱ŋ bi kɔn kɛ ɣöö luäk rɔ̱dan. Kiɛ ti lun dɔ̱ŋ bi kɔn kɛ luäk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Rietdä mat kɔn diaal thi̱n kɛ ɣöö nɛnɛ Nuäärä kɛɛl. So jɛn ɛmɔ. Yɛn, jɛn bi̱i̱ na nɔŋ dee guic ɣän nä ɣän guɔ̱diɛn wi̱ni mi nhiam. Ɛ ɣöö wä kɛn pal kɛn gatdi tin kɔn te wi̱i̱ nath wä kɛn dueer bä kɛn wut kɛ bä. Wä tekɛ dueer bä. Ci kɔn kɛ moc dueer. Kɔn in kɔn lun wä dɔ̱ŋ ku kɛn kɛ lɛ ruac bä. Kä kɛn bä tekɛ dueer kɛ wä kɛ naath ɛŋu tekɛ kɛn dueer kɛ jɛ mɛ naath cɛ kɔn. Kä dueer kɔn ji̱n kuandan lun rak kɛ ɣän nöŋ thi̱n cikɛ wä of course ɛn kuɔth thieen wɛɛr. Duŋdɛ ca gua̱th kɛl mɛ ca lar bi nar ma thi̱n kɛ ciöt Kuɔth cikɛ wä ci kɛn dueerkiɛn. Kɛn dueer kɔn kɛn dueerkiɛn ci kɛn kɛ naŋ. Rɛw rɛ lun wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci kɔn dueer bä lun ci rɔɔdɛ guɔ̱ŋ ca dueerkiɛn kɛ ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n bä. Ca kɛ ben ku lath wi̱i̱ pal kä bä. Kɛ jɔk gua̱ndi̱t cikɛ mi ɛn gat Kuɔth mi dan jɛn ram kɛl cɛ dueer diaal cɛ kɛ ben lath jɔc jath riɛw bä. Cikɛ mi dan ɛ ci adɛp ɛ ca lar kä Baibul wun nɛ ci ram dueer ben ram kɛl. In that kind. Ɛ jɛn in dɔŋ ti ɛl guɛctä berkɛ. Wa ji̱ kap cuŋ ama ɛn tämɛ cärɛ mi cia liŋ Nuɔri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w nɛy tin guɛc kɛ kɔ kɛ nɛy tin bia kɔ liŋ wä bia kɔ liŋ thin ɔ. Ruac ɛn walɛ mɛ ruac kɔ kä Israel ɛn ɣöö mal bɛ tuɔɔk kä Junub Sudan ɛ mal ma luɔt kɛ nɛy jɛ wä bi la mal kɛ tɛkɛ ma diw rɔɔdɛ rɛydɛ. Yɛn nɛy tin bia kɔ guic, go̱o̱r nɛ jɛ ɣöö nɛnɛ mi wiaa kɔ nɛn kä YouTube, go̱o̱r bia kɔ, bia subscribe, bia lɛl kä bia rɔ mat kä barnamij dan kɔ nɛmɛ lut nä kɔn diaal. Cɛ lut nä kɔn Nuɔri tin te kä Israel kärɔ. Lut nä kɔn Nuɔri diaal te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w. Ɛn tämɛ nɛmɛ, ruac in la nɛ jɛ ruac nɛ kɛ kui̱ malä kɛnɛ kui̱ cio̱l mëë ca naath, ca kua̱r kɔn ca kɛ cɔl pop, ci wä gueny cia gueny nɛ video, yɛn ɛ diaal in cia wi̱c muɔ̱ɔ̱n, cia jäl, cia nɛn gueny kɛnɛ gueny cia nɛn kä video, ɛn ɣöö nɛnɛ, nɛy tɔ̱tɔ̱nä kɛn, kɛ nɛy te tha̱a̱ŋkiɛn jäl kɛ mal kä tha̱a̱ŋkiɛn rɛydiɛn. Gueydun yɛn nɛy tin bia ruac mɛ bia liŋ. Ɛl mä tɛm mä guic yɛn ɛ bia gɔ̱a̱r kɔ kä warɛgak bi nɛy cärkun tin cia lat kɛ kui̱ malä nɔmɔ, bia mat kɔ kä bi nɛy kɛ guic. Ɛn tämɛ dämanan, kɔaŋ ruɔ̱n, guic in ku guic nɛ malä mɛ cärkɛ ruac tin cia lat nhiamdan tin ci ruac kɛ nhiam mi nan. Ruac na kɛ kui̱ malä, kɛ kui̱ ruac ci tuɔɔk kä Vatican, kä kua̱r kɔn kɛ Kuoth in di̱i̱t. Fa tämɛ, kɛ guic in guic ni jɛ, ɛl malä mɛ. Ca mɛ mi ci, ca wä lɛl kä Vatican ɛ. Wi̱i̱ jɛ wä nɛnɛ kua̱r kɔn wä lo̱c Junub Sudan. Mɛ wä lo̱c kä Africa. Ɛl guic yɛ ba mal mɔ ba wä la gua̱a̱r ɛ cärkɛ pekdɛ. A thɔɔk kui̱ cikɛ mëë ci kɔn nɛn pan ɛn ɣöö cikɛ wä kä, ci wä kut gua̱ndi̱t. Kä ci kɛn ŋa̱t, mi kɛn kɛn car lɔcdiɛn, kä kɛn kɛn guic, la ci kɛn wä nɛn. Ni mi wä kɛn la ci kɛn wä la kɛ nɛy dɔ̱ŋ ŋäc wä dee ciokiɛn dee kɛ wä ciem. A mal guic la mal bat. Kɛ guic cä guic waŋ Salva Kiir. Nhɔk mal kä tëëk mi car ɛ jɔk. Ko jɛn tëëk nɛy ti jɔk lɔ, ti cu mɛ, cu mal, cu nhɔk. Ano, kɔrɛ kɛl. Yɛ, a nɔmɔ ni la mal guecɛ, mal guecɛ la ba mal. Ba kä mɛ bɛ nyɔkɔnɔ. Gua kä ji̱ ci lar nɛnɛ, mal gui̱cɛ mal, lakin tɛkɛ tɛ gui̱c yɛn ɣöö nɛnɛ, tɛ nɛy te jɔk ɣöö nɛnɛ lo̱k kɛ jiök kɛ jɛ nɛnɛ, a cu ja nhɔk mal. Nɛy tɔ jiök kɛ cɛ a cu ja nhɔk mal. Ɣäl dee kɛ la ŋa̱ni. Kɛ guic jiök. Kɛ kumɛ kɛ mal ca lat ni ti ŋuan la ca thɔk ɛ mal ya lat kɛ. But jɛn wä la jɛ ya com ŋa ba jɛ kɔn ku mal nhɔk cɛ bä gɔk jɛ mi wi nhɔk. A jɛn cɛ tuɔk pan kä jɛ la guic na kɛ waŋ jiɛk. Nɛy te go̱o̱r ɔ dɔŋ dee. Mal gɛjɛ Salva Kiir cɛ dee jiɛn kärɛ bɔ, bɛ cɛ ba kut. A jɛ lɔ nɔk mal ba te mi gɛɛ jɔkɔ. Gɔlɔŋ, gɔlɔŋ, ci puɔ̱ny gua jiɛn. Ci puɔ̱ny gua jiɛn. Ji̱n, kɛ kui̱ kuɔr kɔn, ci kɔn kun nɛn nɔ nɛ kui̱ na, guic na ko tɛmɛ ŋɔŋ jɛ, cɛ mi jɛ la. Kä nɛy tin ŋua̱ŋ kɛ jɛ kɛ nɛy tin duɔth jɔk tɔŋ. Ɛ nɛy tin duɔth jɔk tanɛ gua̱n dhara. Tɛkɛ parliament kɛnɛ Jaŋ elder, Jaŋ elder council. Jaŋ elders, yeah. Jaŋ elder. Yeah. Nɛy tɔnä kɛn nɛy tin cuŋ kɛ jɛ kɛn kä jiök jɛ, nɔŋ nɛmɛ kä lo̱k nɛmɛ. Yeah. Wi̱i̱, ɛŋu mɔ panɛ wi̱i̱ tɛ pa̱ny, kɛn ci ben mal ca ku kam kɛ jɛ ca la man kɛ gua̱n ni nɛ jɔ rɛ nɛ. Mal mɔ ɛ mal kä ciɛ mi a ci ciokiɛn ciɛ mal. Luk mi luek kɛ nɛ kɛ jɛ wä nɛ mi wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱m nyɔ, duɔ̱ɔ̱m nyɔ, mi wɛ tɛ ni biɛ ŋu yɛn nyɔ lɛ ni, riɛk mɔ kɛ ni dun. Bä ɛn tämɛ cɛ kɛ mi ca, cɛ mi tɛk mi a la ŋuɔ̱t yɛn nɔ nɛ mi wɛ dun wɛ kac dee rɛy duɔ̱ɔ̱m cɛ kam mɛ, bɛ ŋuɔ̱t dun nɔmɔ. Fɛ kä jɛ ni yɛ fɛ kä Junub Sudan kɛ thuŋ mi dɔŋ, parliament kɛnɛ Jaŋ elder. Ɣän wi̱i̱ jɛ wä nɛ, wi̱i̱ jɛ kui̱ wä nɛ ba liŋ ruac Jaŋ elder kɛ ba liŋ ruac pop. Ma cɛ guic a jɛn wä bɛ car ko ɛn wee cɛ wä kɛ Japan ca cok in ca kɛ cɛm. Bɛ wi̱cdɛ car. An ti ŋɛɛth ɛ jɔk lɔ diɛw jɛk bɛ kɛ pɛn. Kä ni wal la na ruacdɛ ɛn mal kä South Sudan. La wa thil mi bi luɔŋ, bi nöŋ ni Kuoth. Gɔlɔŋ, Gattiɛp, yeah. Rɛy ruac mɔ min ci kulɛ lat, min ca lat dämandan. Ni kɔŋ ruɔn. Ɛŋu mɔ guiy rɛy dämɔ? Ɣöö ci tɔk dɔl mi nan. Yeah. Ɛŋu mɔ guiy rɛy dämɔ? Yeah. Ɛn ɣöö ci Kuoth kɔn moc kɛ ŋäc ŋɔaani mi te kɔn thi̱n ɛ. Ay, kɔn banɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n banɛ riɛŋ kɛ thuɔ̱k. Kɔn nɔɔri. Ɛnɔ. Mi cual i̱ sulta. Yani ram mi nan ɛ käp na dhahiya. Puɔ̱nydɛ ɛn Salva ba lar yɛn ɣöö ɛ dhahiya kä sulta nan te thi̱n. Ɛnɔ. Kɛ ɣöö cɛ rɛ kɛ färäk ram mi ŋa̱a̱ kɛnɛ ram mi ci rɔ mär. Kɛnɛ ɛnɔ. Mi lun ɣöö ram mi ŋa̱a̱p rɔ situation ni ci jiääk kä jiääk cɛ rikɛ. Ɛnɔ. Lakin ram rɔ wä, ram wä rɔ mär. Ɛnɔ. A situation mi ca jäl ni jɛ. Ɛ rat diɛn. Ɛnɔ. Bɛ wä kan la lat kä jɛ. Ɛ jɛn ciek ɛ Salva Kiir Monter. Kɔn ɛn jiäŋ elders ɛn walɛ mi ba mi kuan ruac kɔn nuɔri. Liɛp kɛ jɛ kä muɔc kɛ yɛ correct kä ni luny jɔk. Ɛ ɣöö ɛŋu cɛ nɔmɔ lɛl nɔ kä ŋu cɛ lat nɔ. Lakin kɔn kä ɣöö mal ɛ duŋ Kuɔth. Lakin mal a lat ɛ yɛ. Mal ciɛ mi lat kɛ lɛp. Mal ɛ natija lat. Ɣöö ci Jesus cɛ lat yɛn ɣöö i̱ bi ŋɛr tin ci peace. Ma ba wä nɛ Salva Kiir rɔ. Jɛn ɛ mal. Ci mal ɛ wä nɛ ca ciu Salva Kiir ca cil. Mal ba dɛ kuäran ni Salva Kiir. Mi bɛ wä mu nafazu la talimat ki Junub Sudan. Ɛnɔ. Lakin ɛn sobat. Ci bi wä tuɔɔk kä kuäran. Allah yala. A jɛn dee lar yɛ. Mal ci wä nɛ ca cok in ci. Mal min ba wä lɛl ɛ kuäär la lat. Mi wä ni ti yɛ mal, ni ti yɛ lat, jɛn la mal. Ni ti yɛ mi jiɛɛl, jɛn la diɛl. Jɛn dee lar yɛ. La diɛl. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, Ta̱a̱dɔr, Ta̱a̱dɔr Lam, ɛn thiec kɛ thiec nɛmɛ, kɔn tämɛ ruacnɛ kɛ kui̱ malä, kɛ kui̱ kä min ci tuɔɔk kä Padikan, min ci tuɔɔk kä Junub Sudan. Kuar kɔn ɛn tämɛ, cɛ min ci liŋ rɔn ɛnɛ, tɛnɛ lɔ kɛ mal, tɛnɛ lɔ kɛ mal. Ɛn tämɛ, iti lɔ kɛ mal. Kɔn ku jiɛn kä Padikan wi̱i̱ jɛ mal mɔ, ɛl mal kɔn la gua̱a̱dɛ. Ma ci bi yɛ, ma ci yɛ kɛ mal ca kɔn la. Mɛn ci wä wi̱i̱ jɛ mal mɔ ca wä la, ca wä no̱o̱ŋ kɛn kä Padikan wi̱i̱ jɛ mal duɔ gua̱a̱dɛ. Cɛ kɛ pen go̱o̱r ni dialɛ kɛ ŋu muk yi. Cunɛ ŋa̱t mi lɛl. Ŋa̱t ci ŋa̱t cɛ thuɔk. Ci can a cɛ thuɔk ni. Ja ben. Ɛn a ben ci ŋa̱t cɛ thuɔk a ci. A liɛŋ ji̱ tɔ, liɛŋ ji̱ kɛ liɛŋ ji̱ tɔ pany. Ci can a cɛ thuɔk. Ɛ ba yɛ imu ji̱. Gadama. Te duɔr, te gal. Amɛm, imu ji̱ Salva. Ta̱a̱dɔr cɛ kɔn bi liŋ, thilɛ kɛɛl kɔn bɛ yɛ. Tämɛ, cɛ bɛrɛ, cɛ bɛrɛ gɔaa, cɛ bɛrɛ tɛ pany. Liŋɛ, mu liŋɛ tɛ pany. Hello. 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 Liŋɛ yɛ, liŋɛ yɛ, liŋɛ. One, one, one. Liŋɛ yɛ, liŋɛ yɛ. Liŋɛ yɛ. Ɛn ji̱. Woi, computer. Ɛ ma ci du ŋa̱t, ci ŋa̱t cɛ thuɔk, ci can, ci can. Mumkin dɔr tɛ kɛ mi cɛ. Ca liŋ muc, ca liŋ. Ta̱a̱dɔr liŋ yɛ. A liŋ yɛ, liŋ yɛ, liŋ yɛ. Cɛ liŋ, cɛ liŋ, cɛ liŋ, ca jɔw liŋ, ca jɔw liŋ. Continue, continue. Kuäär, kɛn jɛ kɛ kiɛn kuäär. Ɛn ma ca liŋ. Min dee lar mi nan, min dee lar mi nan, lar na ŋuɛni ti ci ben ca kɔn join kä live mi nan. Wur yala John Maliny kɛnɛ Cisco, cikɛ ben kä live mi nan, lakin tämɛ cikɛ lɛ jiɛn kɛ kui̱ cabakɛ ko, cabakɛ diɛn cuɔɛ taban. Lak bɛ ta live bä nɔ cia kɔ join kɛ wukir tɔr ni cia naŋ. Ɛn ɣöö cia lät kun päl kɛ ɣöö bia kɔ bi join kä live wan mɛ. Yɛn bia bɛn yɛn kä mal. Banɛ barnamij dan banɛ mi wathelu. Dualɛ luŋ ɛn ɣöö nɛnɛ Ta̱a̱dɔr, cɛ min lanɛ, cɛ liŋ kä thiec nan cɛ kam jɛ kä kɛn ɛ liŋ. Kä kuɛ jɛ bɛ luny kä kɔn kä live ɛn ɛ. Tämɛ, kɔn Nuäär tɛn kä Israel tämɛ. Ɛ wumɛ guey nɛ mɛ den luɔ̱ŋ ɛ lätni kɛ kui̱ malä min jäl rɔɔdɛ kɛ Junub Sudan. Ɛ risala min diɛn mɛ den ɛ kam Nuäär wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛ den ɛ kam kuääran. Ɛn ɣöö nɛ malä mɔ cieŋ tɛn ɛ ti lo̱k kɛ jɛ, kä ji̱ nhɔk jɛ, ɛ yatu risala min den ɛ kam jɛ. Ɛni, ɛ juɔp in diɛn mɛ den kam kuääran. Mɛ bɛ den ɛ lueen ɛ jɛ kiɛ den ɛ lar jɛ kɔn kä Israel. Thiec mɛ wek kä dämandan na Peter Lam. Gɔaa, riet nan dɔ̱ŋ den ɛ kam naath. Nhiam den ɛ pal. Pal jɛ la dɔw nhiam. Cäŋ ti kɛ mi jɛ ni dee mal däk dun bi pal dee däk kɛl rɛwdɛ. Tëë tin kɔn dɔ̱ŋ canɛ guic wen dee ci na gua̱n gua̱th mal. Gua̱th puthä. Ɛ puɔth kɛnɛ lam ce̱tkɛ mi naan i̱ gua̱n di̱t tëë. A ŋuɔ̱t cak la̱th piny. Tɛ wä nar i̱ ŋuɔ̱t la din lar i̱ kɛ na wä. Cä ŋa mi jɛn tɛm lo̱k lo̱k na pɛlɛ. Wä di. Tuɔɔr tɛm i̱ cuk cuk kɛ. Tɛm wä ŋuɔ̱t kɛ mi tekɛ mi ŋa̱k wä ni mɛ. Ɛ cɛ dee la jɛn. Ki kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö ki bɛ nɔmɔ ki bi kui̱ny di̱t bɛ cam jɛn. Cɛ bi gɔaa. Cɛ ram lot kɛ jɛ. Kä ram mi la ni cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ala wä ram mi lot wä mi na lot la gak kɛn kua̱r mɛ. Bɛ survive. Bɛ ciɛŋ mi na lot ciaŋ na lot ciaŋ. Mal mal. Bä ca kɛ lath. Bä ca mal mɔ ca lath nhiam Kuɔth. Kä Kuoth ruac yɛ kaan. Ɛmɛ ca wä la̱t ni ciek mi tɔt ni ti. Ram mi jɛ ni ran com wen ni lɛl mi jɛ nyɔk ni bɛ rɔɔd bä. Cɛ kɛ nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ ca yiɛth. Wen ni ti kɛ ni la mal wɛɛt ba kor jɔn ni mɛ mal mɛ ya ca jɛ jɛ bat. La la kɛ mal kɛ kac. Lɛp ci mal lɔc. Mɔ jɛ la mal wɛɛt kɛ ji̱. Dɛ mal mɛ ti nyuth na la kɔn lɔc. A la dundɛ mal kɛ, of course, mal a jak. Ko mal mi kɛ yɛn gaŋ. Cɛ kɛ yɛn ni kɔn run ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ lɛ kɛ mi nyɔk mi kɛn kɛn. Wä dee yio̱w la rɛydɛ wä ba mal mɔ ba däk. Dee wec tɛ rɔ nyɔk mi. So wä dee mal banɛ gaŋ. Ram mi jɛ dee mal mi lɛ mi kɛn dee daŋ. Wä dee banɛ luäk. Ŋi̱c kua̱r kɔn kɛ kɛn diaal wä ni lɛ ɛŋa mi dee mal däk. Kä duɔ̱p mi mal. Go̱rɛ jɛ, bi kɔn diaal, bi wi̱dan bi ti cuŋkä, kä banɛ ŋa̱c wee mi ca ka̱m Kuoth, banɛ mal banɛ support. Mëë ti kɔn kɛ yio̱w bä, te mi tëë rehabilitation ni ŋuan ba la̱t. Wän ciaŋ ci naath, cikɛ pi̱i̱r, tëëkɛ nɛy ti ci pi̱i̱r, ta̱a̱ ŋiɛn ikɛ pa̱r run kɔ̱kiɛn. Go̱rɛ jɛ wän, bi na luc wi̱c, kɛ ma, na rɔ cɔl. Ba wi̱c ba. Gɔaa, ɛ ji̱ ka̱p cuɔ̱ŋ, ɛ ji̱ ka̱p cuɔ̱ŋ ci wen ɛnɛ mi ta̱nɛ yio̱w. Ɛ tɛk te ŋuan ni den lat mi gui̱ny ɛ den lat rɛy ŋuan ti ŋuan ti ji̱n ɛ den lat mi ta̱nɛ yio̱w ɛŋu mi den lat ɔ. Den ɛ yio̱w den ɛ kɛ dol. Den ɛ project den ɛ lat. Den ɛ ruac kɛ ɣöö wec ɛ te mi lun ɣöö tëëkɛ naath. Ti bi ciöt te humanitarian te thi̱n. Te business bia ba ti ŋuan ba kɛ lɛp. Of course, yio̱w tekɛ luɔt. Mi canɛ yio̱w canɛ kɛ jek, cäŋ duɔl ŋä yio̱w ti, ɛŋ kith dollar. Cäŋ kuth dhiec dollar. Cäŋ kuth dollar. Cäŋ million dollar. So mi naan ba lɛt kɛ, mi la duŋ mal kä, den ɛ jek. Mi canɛ jek then generally, ala wä den ɛ mi luɔt wä nɛ bi mal wä jakä gɔaa thɔŋ mi. Den ɛ lɛl kiɛ den ɛ duɔ̱ɔ̱p mi luɔt dɔ̱ŋ ba yio̱w rɔ̱ ba kɛ jek kɛ jɛ, ba yio̱w ba kɛ generate bä kɛ jɛ bä. Income generation project. Den ɛ lat bä. Gɔaa kä ŋu mɛ guiy tämɛ, ji̱ kap cuɔ̱ŋ ɛmɛ, ŋu mɛ guiy tämɛ ɛn ɛ wä nɛ tɛ tin den mal pen ɛ kɛn ko ɛn kumɛ tɛkɛ lath nhiam la red line ɛn ɣöö nɛnɛ cɛ bi mat kɛ opposition. Ko ɛn tin cɛ lath kä red line ɛ kɛn ti kualɛ demand ɛ opposition. Ɛn tämɛ ŋu mɛ guiy rɛy kä ti kɔn tin ca demand ɛ jɛn kumɛ kɛ tin pen kɛ mal ben. Ɛl, ti kɛ car mɛ dee lar kɛ kui̱ kä tin pen ɛ na mal. Ɛn tin kɔn lun dɔ̱ŋ dee guic kä ɣöö nɛnɛ, dee mal dee pen ben. Kɛ kɛn tin kɔn ca la̱th kä agreement. Kɛ ba dhil implement kɛ 2015, kɛ mäni mal i̱ caŋ i̱ dan kɛ 2000 and, kɛ pek kɛ thiak kɛ mi kɛ pay bä ŋuan. So kɛn diaal i̱ tɔ̱tɔ̱, kɛn go̱r mi cak go̱r ba lɛ lät kɛn diaal. Okay, kä guɛy dukä ŋu kɛ ŋu? Guɛy dukä ŋu kɛ ŋu te a lath kä. warɛgak ɛ kual tha̱a̱nyɛ kɛn la kui̱ malä te kual go̱r ba implement kä lo̱k kä ba implement ɛ kumɛ. Ɛl kɛ ŋuni. Ɛ committee na lun nɛ bi ta transitional government bi ɛ la. Committee na lun constitutional committee. Ɛn bi ŋuɔ̱t bi ɛ lɛl. So assembly of nɛy tin kɔn lun wä rɛc la dic wä ba containment ni. Ba kɛ la̱t ko ɛ thuɔ̱k ɛn mal. Ce̱tkɛ mi raan dɔ̱ŋ guic kɔn ci ca ci bi lɛ di̱n wä ba gaŋ within kärɔɔdiɛn. Ɛ mal ni diaal te rut in lak a da̱k rɛy dɔɔr ni external agencies ki external ŋa̱t kɛ bä. Go̱o̱r yɛn containment tɔ̱ cäŋ wa ŋi̱i̱c nak ta̱a̱ ɣöö ɛn policy in bi malan bɛ wä kɛ jɛ. La ŋi̱i̱c kɛ duɔ̱ɔ̱p na lun ba jic ba ŋi̱i̱c ɣöö wecdan banɛ la̱t ni. Ci lɛ kɛ bi lɛ wä bɛ raar bä. Ɛ mi go̱o̱r yio̱w lɛ nyin ni mac dan dɔ̱ŋ dee ka̱m ji̱n ɛn ɛ wä näk dämuɔɔr. Mi ciɛ ŋa̱c in mi ciɛ nɛ mɔ bä. Go̱o̱r ŋi̱i̱c kä ɣöö nɛ dee puɔt dee peace projects dee kɛ lɛl. Ti dee integration dee lɛl bua nɔmɔ bä. Leny yio̱w ti lon ɣöö dɔ̱ŋ gua kɔk ni kɛ mec no̱o̱ŋ kɛ Russia ki Ukraine, just for example. So nɔmɔ containment dee lɛl. Dee containment dee kɛ example. Containment military gua̱th ni kiɛn kä kum ni kiɛn da̱ŋ rɛw diaal. Ɛn dee ji̱n ti dɔɔr cɔal a i̱ kɛ ni dee ji̱ dan ni ti wi̱c ni kɔn. Of course, second dial wi̱c. Run ni cɛ rɛ wi̱c mi kulɛ yɛ dɔɔr. An ɛmɔ ɛ jɛn ɛn dɔ̱ŋ dee guic kɛn kua̱r dee kɛn ɛmɔ kɛ bɛ la wä mi dee di ji̱n dee kɛ rial kä. Ko ɛn dee puɔ̱nydɛ mi wa ri̱t la bɛ mal bɛ nhɔk. Puɔ̱ny institution, military institution mi ca biɛl gɔaa. So ci kɔn gɔɔydɛ nɛn kä ji̱ Egypt. Ji̱ Egypt min ken kɛ li̱w jɛ wä tekɛ strong military institution. Gɔaa lɔŋ, gɔaa lɔŋ, Peter, ruac gɔaa ci lat. Ɛn tämɛ kɔn tin gueynɛ ɣöö nɛnɛ pen kɛ mal. Kɛ kɛ ti thi̱n te pen kɛ mal ɛ kɛn te lo̱k kɔ ba implement ɛ kɛn ji̱ kumɛ. Kä go̱o̱rkɛ ji̱ IO ɛn ɣöö nɛnɛ te tɔ̱nä mi wakä rial däkä bi mal bɛ te thi̱n ɛnɔ. Lakin kual lo̱ nɛnɛ bakɛ la guardian ɛ kumɛ. Ɛn tämɛ yani tɛkɛ te la lat kɛ piny ɛ kɛn ji̱ kumɛ ko mi ca mal mi ca lat. Mi ca mal ca thany bɛ tëë tɔk kiɛn te ba wä nyɔl läni ɛ kɛn te ba kul bi nyɔl lo̱k ɛ ji̱ IO bi mal kul dak kɛ kɛ. Mëëdan ci na kɔn te mal ko nɛnɛ bi na agree kɛ 21 state. Cuɔ lo̱k kɛn cuɔ wä cuɔ create ɛn 21 state cuɔ la na 28 state. From 28 state ci wä la na 32 state. Ɛn tämɛ kɛ kui̱ opposition ti ɔkiɛn, tin ci te kɛɛl kɛ opposition te gat ma cɛ thin, kɛn diaal ɛn ji̱ opposition kɛn diaal ci kɛ mat ɛ wä nɛnɛ bi na wä ba bi na boot kɛ 10 state only kä Junub Sudan kɛ wee mɛ tɔt go̱r nɛ 10 state bäth cɛrkɛ ta̱a̱ walɛ kam yɛ kɔn jalab kɛ jɛ. Fa nɔmɔrɔ ɛmɔ lo̱k kumɛ kɛ jɛ. Kumɛ jɛ nɛnɛ lazim ɛn 32 state ɛ kɛn bi ten kɛn thin. Tɔtɔnä kɛn kua mal kua pen. Yan kɔn in te tanɛ te pany. Ɛl agreement dan dee la 10 state kɛ dee la 22 state. Kä kɔn in te Israel tämɛ. Te gui ɛ tin kɔn ɛ gui ɣän nɛ ji̱ dee mal no̱o̱ŋ ɛ kɛn. Ya mi ca lar ɣän nɛ banɛ te 22 state kɛ banɛ te 32 state kɛ banɛ te 10 state. Ɛ ŋa̱ diɛ mi gɔaa kɛ kɔn mi dee mal no̱o̱ŋ ɔ dee mal no̱o̱ŋ wi̱i̱ ɔ 32 state kɛ 10 state. Wa mi nhiam ala wä system of governance. Tera wu mi ɛ federal system. Okay. Okay. Yeah, unitary system. I think federal system kan yɛ president ba. Ko federalism lo ko ni dia ko kan ni. But within federalism right now, 32 state kiɛ 10 state. Allow the most, the main damage in the ni state. Ci jɛn. Ko jɛn. Cɛ kɛ meth. Wo na mi jɛn däk na la däk jɛn la däk jɛn. Jɛn. Jɛn mɔ. Tana lu ta state ja däk jɛ. Mi tëëkɛ mi ca ni bo̱ŋ rɛy jɛ ca däk nɔ. Cäŋ ca wä di state däk ŋuan. Ɛ cäŋ dɔ̱ŋ däk kuɛɛr. Tɛmɛ tëëkɛ mi tëëkɛ bok mi ca lar nɛ tëëkɛ 10 state mi dan ca ni däk mi dan. Ni wal ɛn tɔ diɛw jɛ mi ca kɛ da̱a̱k gɔaa la tekɛ kam ti kɔw. Ala te ca kɛ da̱a̱k gɔaa, I think te 10 state tekɛ gɔaa. Min kulɛ ti lɔŋ ɛ mi cua lee ɣöö nɛnɛ. Na mi rɔŋ yɛn kɛ duɔla nɔ dun duɔl. la cɛ ben kɛ gua̱a̱ŋ go̱r yɛn. I̱ jɛn mɔ ti bi. Ɛn president kɛ state kɛ cɛ wä kɛ dɔ̱k kɔr tɛlɛ problem. But bok la rɔ dun di ma ne kɛ jɛ la mɔ important. Kä president guɛ jɛ la very good president more than ŋa̱l more than ti jɛ kɔn. Ti kɔn, I think dee kɔn support, dee kɔn kɛ president support kɔn ni kɔn. President ɛ jɛ mɛn ɛ jɛ mɛn pay. No, dee na message tin wä nɛ pa wä nɛ duɔ̱ɔ̱pdan president jɛ wä na nɔ dee na. Gɔaa lɔŋ, tɛmɛ gat tɛ ŋäc kɔn ɛ wä nɛ mal jɔk bakɔ tha̱a̱ny kä Khartoum. Gua̱n te wut yɔl ɛ Omar Bashir te kuäärä. Kä man ca la tëë dɛ ji̱ gat ɛn ɣöö nɛ ba la rɛy wec. Tɛmɛ Omar Bashir yɛ kac piny kuäärä. Wi̱i̱ jɛ ɣöö nɛ kac jɛ piny ɛn te tasir kɛ mal. Kä kuäär ji̱ di̱t in pay no̱o̱ŋ kɛ wi̱i̱ jɛ ɣöö nɛ te ya kɔn riɛlä. Kɛ nhiam gäbɛ kɛn ka̱a̱c piny in kuäär na Omar Bashir. Wi̱i̱ yɛ bi ŋot gua̱a̱r cɛ rɛ pek diɛn kɛ wi̱i̱ jɛ ɣöö nɛ bikɛ te diɛw. Okay, ŋän tɛɛrɛ. Ŋän tɛɛrɛ rin. Yeah, te jɛ. Okay. Ba, ai, mi ba lar yɛ nuɔri. Kal dɔ ba liŋ nuɔri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Min bi jakä bia free. Min ci lat ji̱n. Ɛna, ji̱ ram ti kɛ mɛcɛl. Puɔ̱n nɛ ɛn thil, nɛ ɛn wurɛ cɔal i̱ Umar Bashir. Ɛnɔ. Gɔaa kä la yɛ kɛ wä. La ɛn gör ba lɛr kɛ run wä la. Ɛn gɛ la jun yɛ kɛ jɛ tɔ jɛ mɛs. Okay. Yeah. Puc ma go̱r bi wä ci wut kɛ cɛ wä lɔŋ pɛlɛ ma go̱r bi ruay. Ma tɛ ma go̱r bi mat thin kä bɛ kɛ nɔ rɔy kä ma ni ka cɛ bi sɔŋ ma. Ɛnɛ. Jin. Okay. But cɛ mɛ dɔŋ dee guic lɔ kɛn kɔn mal kɔn dee cum alɔŋ ko gɔy wec bɛ tekɛ kɔn. Ko kɛ nɛy kɛ ti dee wec kɛ nɛy ti yɛr mal thil mɛ go̱r kɛ rɔ dee wec daa wec. A kɔn nɛy ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n yɛ dee kɔn ti mɛ rɔ na lɛt kɛ tet kɛl. Ti diaal kä lat kɛ gɔaa kɛ lɔc kɛl. Ma bi nɛy ti lɔkä kɛnɛ nɛy ti lɔkä lɔ ba liɛmdiɛn ba cu guic bi nɛy ti lɔk ma lɔ dɔŋ bi kuɛ. Yeah. Kɛ guic bɛ lɔ bɛ jɛ mal lɔ mi lɛ na kɛ kɛl mal ba mal bɛ cɛ ni kɛ tuk kɛ wec. Gɔaa lɔŋ, thank you very much. Kɔn nɛ ci rɔ mat kɔn walɛ. Ta luan bi lɔŋ, kä la ci zara ni mɔ cɛ bi bä ruac kä bi car min wi̱i̱ kɛ kui̱ malä. Biɛ bɛ lar nuɔri, diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ yuk kɛ biɛ lar nuɔri diaal kɛ ji̱ kɛ Israel. Lar wi̱i̱ tɛth lɔaac, ji̱n bi wä tɔɔc piny kɛ run ŋɔŋ wi̱i̱ lät, bi tekɛ ma bi ba kɛ mal. Gɔaa lɔŋ, ya niɛn mal ba. Nyɔk kam niɛn mal ba. Gat cɛ bä luny kɛ ji̱ kɛ kui̱ kä nanɛ nɔ mal tha̱a̱ŋ kä Khartoum kä tämɛ, kuäärɛ tha̱a̱ŋ mal jiɛn kuäärä nɔkɛ ni kuäär mi ji̱ dit. Rɛy mal nɔmɔ kuak dee diaal dee a lat kɛ kui̱ malä, mal guic jɛ bɛ ŋot mi tɛk kɛ Sudan. Tëë rɛ̈t yɛn kɛn Sudanin kɛ guic jɛ wä nɛ bɛ tɛk biɛ ŋa̱ŋa̱r kɛ kui̱ kä wä nɛ ci kuäärɛ, mɛ tha̱a̱ŋ kɛ mal kɛ tetdɛ cɛ jiɛn bärä. Lo̱c ni ri kɛ tiɛp. Okay. Gɔaa, taban ɛn puɔ̱ny ɛn agreement. Tha̱a̱ŋ jɛ la protocol. Luni ɣöö ɛn protocol kuɛ yɛn kä muktab IGAD. Ɛnɔ. Cɛ rɛ mi kamɛ ni jɛ members ni la Shumal Sudan. Yes. Mi lo̱o̱ mi ci Shumal Sudan mi jiɛɛn mi yɛ tekɛ riɛk in walɛ. Tɛk lät lät. Ɛnɔ. Lo̱o̱ nɛ nɛfsɛ ni ɛmɛ dan ca kam jɛ. Ŋänyɛ ca kam jɛ. Ma ba kam rɔ̱diɛn mumkin dee kam gua̱n rasa ci yan kä bi gat. Mumkin dee kam rɔ̱diɛn. Ɛnɔ. Mi lo̱o̱ ni ɣöö ci mal Junub Sudan cɛ bi cuɔ̱ŋ kɛ kui̱ ɛrɛ kɛ mi tuɔɔk kä Shumal Sudan. Ɛnɔ. Ta jɛn ya, jɛn luɔc ɛn ni ti ji̱. Thil ta thil kui̱ malä. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛn bär nyɔ luny tay dɔɔr mi liŋ kɔ kä go̱rä dee jɔwdu dee liŋ kä dee kam riet. Tay dɔɔr ji̱n a kɛl a kɔ. Ya, ta kɛl ya. Ta kɛl ya. Ya, ta kɛl ya, liŋ ya. Lärɛ bum ɛn ɣöö nɛ bɛ ma gɔaa ni jɛn bɛ rial kä kɛ kui̱ nath kɛ kui̱ malä min ci wä kä Junub Sudan. Ban te cär in ŋuan ɛn ɣöö nɛ banɛ wee dan banɛ lɛ dee kä edi. Kɛ kɔn ni ti yan ben wi̱c mɛ tämɛ kɛ ni in te gua̱n te go̱o̱l. Tekɛ car mi gɔaa lɔ̱ŋ kɛ ɣöö nɛ dee wee diɛn derɛ gɔaa. Cɛ ta̱a̱n te ni te America kɛ ta̱a̱n te ni te kä Europa kɛ te Canada. Ni diaal nɛn kɛn ciaŋ in ciaŋ kɛ ji̱ wec mi kä nɛn kɛn ta̱th in a täth ni wec mɔ kä nɛn kɛn ganun in cieŋ kɛ naath wi̱c mɔ. Kɔn in te kä Israel ŋa̱cnɛ ganun in cieŋ kɔn in wi̱c mɛ kä gɔaa kɔn ɣöö nɛ ganun te kɔn wi̱c mɛ ɛ jɛn dee cieŋ kɔn mi canɛ luc wi̱cdan cieŋ kɛl. Tɔ diaal lɔŋ kɛn go̱o̱r nɛ kɛ banɛ kɛ moc banɛ kɛ jɛ ma malumat tɔ nyin ŋuan dɔ. Bikɛ luc kɔn wi̱i̱ kɛ banɛ nɛ kɔn banɛ kɛ cum kɛ kɛ yɛ ta̱a̱ tɛ kɔn wan ta̱ pany ŋäc kɔn ɣöö nɛ wec gɔɔydɛ ŋu nɛ yi duɔth rɛy wec. Ca gɔɔydɛ ca ŋäc kɛn ŋäc kɛn ni ko̱r in te thi̱n kɛn struggle te thi̱n kɛ go̱o̱r kä mi cam kɛ kɛn go̱o̱r duël wal kɛ go̱o̱r duël gɔ̱rä. Lakin kɔn nɛ ta̱n wi̱i̱ te go̱o̱li nɛn kɔn ciaŋ in ciaŋ in kɔn wee mɛ kä nɛn kɔn ciaŋ in ciaŋ ji̱ wee wi̱i̱ ni ta̱n thi̱n. Kɔn. Ɛn mɛ ŋän tɛ mi dee thiec kä ji̱. Kɛ liŋ yɛn da muc muc. Thanks. Ta dɔr ci luny jɔw. Ya, mɛ liŋ yɛn da wany. Ai, liŋ ni, liŋ ni jiɛ. Cɛ gua ci luny jɔw. Okay. Ɛ dɔr cɛ ŋa̱t cɛ jiɛk ni. Gua tɛkɛ music ma tɛkɛ dit ma tuar, dit ma käm ni cuɔŋ ko tanɛ kä barnamij. Gäblɛ kɛn luny, gäblɛ kɛn ben tɛ ma go̱r dee thiec ka tɛ. Okay, gua liŋ gua. Ai, mi dɔr dee lar ji̱. Ko taban ruac kɔn ka agenda. Ɛnɔ. Ai, kɔn te kɔn kɛ nɛy ti ka̱n te kɔn kɛɛl kä online. Kɛ isbuɔn te rɛw te ci wä. Nɔ. Te ram ci jɔɔc kä Masir mëëdan. Ɛnɔ. Kä ɛn tɛmɛ kän ɛ ben. Ti kɔn kä wä nɛ di yɛ, yan di yɛ thiec ni wä. Ai cä nɔmɔ a thiec mi gɔaa lɔ. Ram te kä Masir a puc an cä ruac kɛ jɛ. A mushgul ɛlɔ̱ŋ tɛ gua mɛ wä thi̱n lo̱ cɛ rɔ dee luɔ̱ŋ ruac kɔn. Gua kuën mi ci wä thi̱n ɛn wukir tanɛ tɛ pany ɛn ka gua kuën ci wä thi̱n ɔ. Thilɛ wukir mi dee ruac jɛ kɔn. Ɛ jɛn thilɛ yɛ kɔn kä line. Kä mani däman dan Anthony. Gua tɛ thi̱n dɔ kɛn rɔ ji̱ wukit mi gua mi bek jɛ ko yan te first darɔ kɛ yan te juɔ̱ŋ darɔ kɛ juɔ̱ŋ nan diɔk kanɛ ben kä live ko cäŋ ɛ ruac kɛ kɔn mëë dan ci jabak yɛ kɔn pen ruac loŋ ko kan dem nhial kä tɔw kɛ jɔm. Min zaman da kɛnɛ luny jɔw. Kä mani ram te Masir bä min zaman te jɛ kä mɛ te jɛ kɛɛl kɔn ni kɛn luny jɛ ko ca na pen ray, ca bak kan ben kä live kɛ about 2 weeks or 3 weeks. Ɛn jɛ nɔ. Ɛ cɛ gɔaa, ɛŋäni bi rɛ kam Taydɔr mi liŋ na. Taydɔr. Mi nan ci nɛ ruac lɔŋ kä cak i̱ cɔl lɔŋ. Ci kɔ liŋ mi nan kä dɔɔ liŋ kɔ kä dɔɔ ca liŋ ni ji̱. Fa rɛy ruac ti ci nɛ kɛ lat mi nan. Mä tɛm ci liŋ rɛy jɛ kä bi ruac thin ɛnɔ. Kä mä kin liŋ kä bi thiec nyɔk ɛ ɣɔr nɛ ŋu mi cak ɔ lat mi nan. Thiec nan ci bi, sorry, hello, hello. Hello, liŋ kɔrɔ. Kɛ thiec mi ci thiec gua̱n ni nan kun tay diɛw jɛ ci kɔn ŋɔk lat kä dɔŋ liŋ ni kɛ. Dee wä lo̱ni kɔn liŋ nan kɛ lat. Kɛ mɔ kɛ mi tɔm dee cɔm lat kɔ thiec gua̱n ni ci gua̱n ni. Okay. Kɛ tɔrɔl. Yeah, just thok cɛ rɔ mi ci gua̱n ni rɛ. Ala wä Gat Macar naŋ jɛ i̱ gaat in thok. Ala kuäär opposition IO. Mi cɛ tekɛ rɔl kä Sudan mi nhiam Sudan ɛ wec mi lon wä nɛnɛ te international bodies tekɛ mi cɛ tekɛ rɔl. Ɛn mi nan la min dee international bodies dee rɛ jek Gat Macar ɛ one of them. Tɛ tekɛ agenda diɛ. Min di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö nɛnɛ ɛn jɛn wi̱ni mi tëë thi̱n kɛ protocol ce̱tkɛ mi naan dɔ̱ŋ ca lat. Exactly. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛn i̱ gaat. Ɛ jɛn käp East Africa. Ɛ member kä Africa Union. Kɛn mal ti tëë i̱ gaat kɛn Africa Union ti ɛn i̱ gaat jɛn Ethiopia. Mi jɛ le mi jɛ te mi ti tuɔɔk kɛ kɛn tämɛ. I̱ gaat derɛ bɛ tekɛ proposal. Kun ben problem Sudan jɛ nɔn tämɛ. Lo mi ji̱ ti ji̱n la ta̱a̱ la bɛcɛ. Ti jɛn mɔ. Ni headquarter ja thin, headquarter rik thin. Ɛ gua̱th kɛl mi run ɔ dɔŋ dee kɛn go̱r mi la. Ɛn mɔ mi cɛ kɛn la kɛn ben proposal lo no situation Sudan ku la nan kɛn o ko sa yo. Derɛ wat derɛ ka derɛ la derɛ brief kɛ mi nan kɔ Sudan kɛ tek kuɛl. I̱ yɛn mɔ. Mani mɔ dono gua̱a̱th mi diɛn bɔ. Mani kuɛl bɔ derɛ kɛ i̱ ka a bi ni na yo bɔ tekɛ choice. Derɛ mɛ kɛ gua̱a̱th nan derɛ. Yeah. Duɔ̱k kɛl mɔ. Yeah. Duŋ ni mi dɔ̱ŋ bi kɛn situation ji̱ pɔk ni mi. Go̱r yɛ wä ni dee lat kɛn go̱r Sudan ti kuäär ni jiɛ right now. Dee kɛn käp ala issue mi dee kɛ right. Kɛ kui̱ wä ni nɛ kam maar kɛ ŋu thilɛ dak Sudan thilɛ mi bi maar kɛ ŋu ni. Yeah. Ti gal bɔ kä jɛ nɔn lun nɔ South Sudan jɛ nɔn ti dee kɛn wut a lɛ mal Sudan mi kɛ dee go̱r mal Sudan. Dee kɛn wut ja wä ko ci wi. Ɛn nɛ dee opportunity kä South Sudan wä dee jɛ dee kɛn mal ŋa̱t dee lɛ kɛ wä ci wi. Wec kɛl ci wi dee yu tak kɛn tak mɔ. Guro li ka cäŋ ni jɛn. A bi ma nhɔk mal bɛ rial kɛ. Gɔaa lɔŋ. Cɛ mi ŋäc kɔn ɛn ɣöö nɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n tämɛ. Wi̱c yɔw tekɛ ko̱r. Bɛ tekɛ lät te bi tuɔɔk. Kä bi nɛy tin thil yio̱w bikɛ te yio̱w kɛ kui̱ kä min ci tuɔɔk. Kɛ kui̱ malä, tɛn ɛn malä nɛn i̱ jäl kä Jinub Sudan ɛ. Tɛkɛ nɛy te mi̱th ɛlɔ̱ŋ. Kä nɛy te mi̱th ɛlɔ̱ŋ lo̱k kɛn ɣɔn ɛnɛ, dee mal mɔ dee wä gua̱a̱r ɛ ko dee bä jɛ diɛn kɛ kui̱ malä mɔ derɛ cuɔ̱ŋ. Pä mi ci na nyur kä table ni walɛ lat kɛ mal ca bi lath ni mal gua̱a̱r dee cɛ rɛ pen go̱o̱rkɛ. Ɛnɔ kɛ cäŋ ca lath gua̱a̱r dee kɛ pen go̱o̱rkɛ bɛ te nɛ mɔ wee wi̱ny nyuɔn ca ni nu bi na rɔ nyɔl wi̱i̱ kä table ca ni nu. Lat kä ciɛ ram kɛ jɛ kɛn wi̱i̱ tin guɛy ɣöö nɛnɛ tɔ na jiɛn United Nation kɛ ji̱ IGAD. Mi lar kɛ ji̱ IGAD mi nyuur ɛ pa̱ny. Kä parliament ni, kä parliament IGAD. Mi na nyuur, cäŋ ina nyuur kɛ jɛ mɔ lar kɛn ma, lar kɛn la mushkila wec. Junub Sudan, Junub Barak. Mushkila mɔ ca riakä ma ca thil thil yot lɛr nyɔ jiäk kɛn. Lakin nɛy tin go̱r ɣöö nɛ ba mal mɛ ba la gua̱dɛ. Kän kɛ nɛy ni cuc ɛlɔ̱ŋ kɛn Junub Sudan. Cɛ kua̱r kɔn ɛ kɛn go̱r dee ruac mɔ dee guey piny kɛn gɔaa. Ɣöö nɛnɛ nɛ kɔ̱kiɛn te pa̱ny. Kɛ kɛ ciöt ɛnɔ. Fa dee lar ɛn ɣöö nɛnɛ ɛ yiëë gua̱a̱th mä te tebol mä lat kɛ mal thi̱n. Mä luɔt kɛ nɛ jɛ. Mal cɛ yɛ tuɔɔk na wal kä cɛ yɛ tuɔɔk na wal. Lakin kɛ ɣöö ca luɔt nɛ jɛ, thilɛ ɣöö mal mäni cäŋ walɛ mɛ. Wa lɛlɛ a la rɔ ti ni jɛn. Mi a mal lat walɛ bi te ca lath gua̱dɛ. Nɛy tin go̱o̱rä ba mal ba lath gua̱dɛ. Ɛ nɛy tin te kua̱r kä Junub Sudan. Ba ŋa̱c ɣöö nɛnɛ cuɔ̱ny cuc kɛ nɛɛkiɛn, kɛ cuɔ̱ny cuc kɛ capkiɛn, kɛ cuɔ̱ny cuc kɛ gua̱n tekɛ thi̱n. Mi wa ŋa̱c kɛn khatua mɔ bikɛ luny jɔw, ba compromise, ba lɛl kɛn, ba mal ba tha̱a̱ny kɛn ɛ pekdiɛn. Lakin thilkɛ ŋa̱th kam ni kɛn kärɔ̱diɛn, ɛ jɛn nɛn te na kɛ mushkila kɛ jɛ mɔ. Ba ta̱a̱ dɔɔr mi nan ci nɛ ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ kä te ŋuan kɛ kui̱ malä, ka̱n ji̱ moc kɛ fursa, ka̱n ji̱ moc kɛ riet, kä ti liŋ kɛ kui̱ kä tin diaal tin ca lat. Ɛn täämɛ bi thiec tɛkɛ wukin mi ci ben jiɛn, ci nɛ jɔwdu ci nɛ liŋ kä cɔl nɛ ji̱, ci nɛ liŋ kä dɔ cakɔ ji̱ liŋ. Fa mi tɛm mi liŋ nɛy min te nɛ ruac mi liŋ nɛy, mi cakɔ liŋ nɛ ji̱, riet tin diaal tin cakɔ lat. Mi tɛ riet mi ci käp rɛydiɛn mi dee lat ko ca bi luc thin ɔ bäkɛ luc nyɔk ko wä thil kɔn zaman. Mi tɛ kɛ riet mi ci guic yɛ rɛy riet tin ca lat gan mani kɔn tin ci ruac mi nan. Kä go̱rɛ derɛ luc, ɛ wukir mɛ dun fadhal. Okay. Gɔaa lɔ̱ŋ garɛ la wä. Mi nan guap ni dhin ca tekɛ ŋa̱t, ca tekɛ problem duŋ headphone, duŋ headphone. La tekɛ cɔn, and then ci cɔn de cɛ thuɔk. And then mi cɛ la moc kɛ ti derɛ kɔn, and then thilɛ mic, thilɛ mic. So cɛ yɛ liŋ mi nan, cɛ yɛ liŋ kä ta̱a̱ lät bä guam ni ba kɛ nyin kɔn diaal tini. No, no. But most of the time la wä ta̱a̱ lät bä, but liŋ ti kɔn tin lat yɛn kɛ. Kɛ ta̱a̱ cieŋä malä mɛ wä guam ni ta̱a̱, no, no. Mi nhiam mi dɔ̱ŋ dee ku lat ciɛ mi dɔ̱ŋ nan ni na, mi nan ni ca lat Jɔ̱ɔ̱n Mali nyim nan. Kɛ ta̱a̱ kɛ ɣöö nɛ dhini ram mi guic, ram mi guic raan biɛ ŋa̱c ɣöö ni ram mi dhini nhɔk mal kɛ ram mi cɛ mal cɛ nhɔk. You know. So kɛn gat kɔn cɛ kɛn gat kɔn tin te kä kumɛ dan guamɔ ni ɔ. Tekɛ tam di̱i̱t, tekɛ tam di̱i̱t. Dɔk kɔn ŋa̱c bä tɔ nɛ ram nan in lo̱k mal iŋa. You know. But kɔn, especially kɔn, you know, dɔ̱ kɔn tekɛ ta̱a̱ dan tekɛ kɔn lan dɔ̱ŋ, dɔ̱ kɔn go̱r mi nan dɔ̱ŋ dɔ̱ gɔak kɛ kɔn. You know, ɛn ɣöö mëë ci tuɔɔk ni wal cɛ tuɔɔk, you know, kä te wä te pa̱ny, te wä ta̱a̱ pa̱ny te rɛy malä kɛnɛ ko̱ri kɔn ji̱ South Sudan ta̱a̱ pa̱ny. Kam nan kɛ ji̱ kumɛ kɛ ji̱ IO. You know, no. Te tam di lɔŋ, te tam di lɔŋ. Ŋäc kɔn nɛ kɛ ŋa̱ni ca dhulum mot tɔ. Ŋäc kɔn nɛ kɛ ŋa̱ni ca moc kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ tɔn tɔ. You know. So, ti tɔrɔ ni la wä te kɛ thi̱n. But malɛ mɛ, ala malɛ mɛ lat kɛ mɛ ta panyɛ. You know, no. Guɛcɛ Riek Machar dɔ̱ŋ dee nhɔk wä bi wä tekɛ mal. You know, kä guɛcɛ ci ma la lat bä tɔn, then i̱ kua kuɔ̱ŋ ni i̱ ko̱r. Thuɔ̱k puɔ̱nydɛ kuɔk ni jɛ ko̱r. You know, thilɛ ko̱r mi go̱o̱rɛ. But ɛn i̱ ti kɔn tin go̱o̱r kɛ wä bi ko̱r bɛ te thi̱n, guɛcɛ within any circumstances, ci kɛn te go̱o̱r bä dɔ ta mal bä. Ko jɛ kɛn benefit, jɛ kɛn gua̱a̱r an jɛ kɛn thi̱n. Ko mi tɔk ko̱r and then tɔk kɛ business. No, no. Ba mäc ba kɔak, and then bi na diɛn bi näk, who care? Ti thil ram mi care a. Ban nɛy ti kɔn ti näk yɛrɔdun ko, näk yɛrɔdun ko, kɔrɔdun. No, no. Bia liɛthun, bia tɛt, bia liɛthun, bia kɔk mäc, instead of ba nɔŋ ni jɛ ti dɔŋ da cap kulɛ tek. Ɛn bia kɔn kɛ mäc, bia kɛ bi näk rɔdun. You know, thil ram mi care, thil ram mi care. Nhɔk yɛn mal kɛ cia mal nhɔk, thil ram mi care. Ba dee jiök tɔn yɛn na bia kɛ, bia mal a. You know, kɛ yɛn puɔ̱nydun yɛn i̱ kɔn tin nyieny bia kulɛ agree. Ɣöö ko̱r jiäkɛ, both side. Whether ci puɔ̱n raan kiɛ ca puɔ̱n ji̱. You know. But ɛn malɛ mɛ wä ni guamɛ ni, guɛ duŋ mi Riek Machar di, dɔŋ thil ko̱r mi dee tuɔɔk ɛ 2013, dɔŋ thil ko̱r mi dee tuɔɔk ɛ 2016. Ɛnɔ. Guiɛ ji̱ ta̱a̱ dan ca impose ni jɛ la wä ni bi na nyieny, banɛ nyieny. Ni ti kɔn tin lat kɛ mi ce̱t nɔmɔ ni wä banɛ nyieny kam nan kɔn kɔn ran. Ɛnɔ, guiɛ jɛ tekɛ lat ma mi ta̱a̱ pa̱ny. Tekɛ lat ma mi ta̱a̱ pa̱ny diɛ wɛ. Gua lɔŋ, inan ca ji̱ thi̱n an cä kul thi̱n, na Gatiep kɛ kui̱ kɔn nɛ mal mɛ ca lat kä Sudan. Kä tämɛ Sudan jɛn a tɛ cɛ. Wärɛ, mɛ tha̱a̱ŋ kɛ mal kɛ tetdɛ. Ca wuc. I̱ Gatiep kul wen ɛnɛ IGAD tɛ thi̱n. Dee kuäär mɔ dee nyɔk wuɔc mɛ ɛn musulia mi a kam Sudan dee nyɔk wuɔc dee kam wec mɛ dɔŋ. Dee musulia mɔ käp. Ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö nɛnɛ, Gat Machar kan mëë tɛk kä South Africa. Cu män mëë ben cɛ yɛrɛ nyɔ luny kä Sudan. Thil guany jun mɛ dɔŋ nyuur thi̱n, ɛlɛ Sudan kulɛ te ko̱r tämɛ. Guic jɛ ɣöö nɛnɛ tɛ tafsir kä ɣöö nɛnɛ dee Gat Machar luny kä Khartoum. Guany nyuurä dee bar ma ci wur yɔl Omar Bashir jiɛn kuäärä. Guic jɛ dee tɛ tafsir. Liny, kɛ lun dee jɔw. Guany nyuur thi̱n kä Khartoum ko thil guany nyuur dɔŋ ci nyuur kä Addis Ababa, kä ci nyuur kä South Africa, thil guany dɔŋ nyuur thi̱n, nyuur kä Sudan. Guic jɛ ɛl dee tɛ tafsir. Ko nɛ Gat Machar dee ben kä Khartoum. Ko mi dan mɛ wek Omar Bashir nɛ diaal kä Junub Sudan la kuat nɛ bul nɛ, jɔ wek rɔɔdɛ nɛ Omar Bashir ko lo̱k kɛn ɣɔn nɛ, nɛ ti lo̱k kɛn mal, lo̱k kɛn tɛk Sudan. Ko nɛ nɛ wek kä Omar Bashir, fursa mi di̱t kä ɣɔn nɛ ba min go̱rä dee lat kɛn te pen kɛ Omar Bashir kɛ lat ɛmɔ. Ba ma cu Omar Bashir jiɛn kuäärä, bɛ ma na bikɛ te fursa ko ba mɛ go̱rä dee lat kɛn, dee cu lat kɛn. Guic jɛ dee te tafsir kɛ kui̱ Gat Machar. But guɛy na mɔ bɛ ku defend kä ŋa̱t kä security dan ti wi̱c thɔŋ mi kä Khartoum. You know. Ko ni ta̱a̱ dan cu mi ca wuc ni kuäär ni Bashir. You know. Mi bɛ chaos, mi bɛ tok kɛ la wä bɛ tek, kɛ tek, ko cɛ nɛn ni la wä ni cɛ kɛ dec ni ci sniper ca lak wi̱i̱ Amara kä, ti ci jɛ kɛ duany mac. You know. Sniper kɛ mi läth kɛ ŋa̱ni, läth kɛ ŋa̱ni thi̱n, you know. Kɛ dec ni kɛ kam tin kärɔ̱diɛn, you know. So nɔmɔ ni ala kumɛ na ammunition ni ti ŋuan ti ca kual duany ni, dec ni ti thi̱n ku kärɔ̱diɛn lɛ law ni thi̱n, duac kɛ Amara mac mi ciaŋ at lel. Mi ci dec ni rɔ̱diɛn tɔ̱ thi̱n. Dec ni ti kɛ sniper. So insecurity mi gɔaa kɛ ta̱a̱ dan ɛn bi wä kɛ ta̱a̱ cieŋ ta̱a̱ pa̱ny. No, no. Ɛ jɛn bi te ni thi̱n nɔ. But mi cɛ bi gɔaa guɛ jɛ dee ciɛn ba, ɛn ram mi cäŋ ciɛn ma ca kɛ rɔɔd ba. Ɛn ram mi te kä Khartoum point dɛ, guɛ bi situation bɛ jiɛk ba. You know. Okay, ci duɔ̱ɔ̱p ku lat nɛ tɛkɛ dee ni ca rial kä wä nɛ, tɛkɛ rɛy Amara ko ba na duɔ̱ɔ̱p ma jɛ kɛn kɛ sniper dee kɛ lo, kɛ snipers. Ɛn guan ta̱a̱ kɛ kɛn, guan ya la thin tɔ. Ɛl guiy kɛ yɛr kɛ dee ni kuɔr. In ca wuc kɛ guiy kɛ yɛr kɛ dee ni tin te kɛɛl kɛ kumi ji̱ dee pay duɔ̱ɔ̱p. Ya, nɔmɔ ni jɛn bi na kulɛ gäi jɛ mɔ ni ɔ kodi di. Ko ɛn dee ni tɔni te ca lath nhial tɔ te kɛ sniper tɔ. Ko liŋɛ yɛ la sniper da̱rɔw. Te kɛ nhial wi̱i̱ Amara kä kua ni di kɔn tin ŋa̱t ni. Tin opposition. La ni kɔn ti kut administrate kä carɛ. Kɛnɛ dec ni carɛ mat ji̱ diɛn ko te dec ni carɛ mat te tekɛ kak ni carɛ mat ji̱ cap. Ji̱ cap. So kɛn dec tɔni cikɛ ŋa̱t lɛl, cikɛ mec, cikɛ ŋa̱t duac nhial kä guanan ba sniper, guanan bi thin. So ɛn nɔmɔ ni situation mɔ go̱rɛ lat, go̱rɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ nan in. Mi bi tuɔɔk ni ŋa̱t di. Mi bi tuɔɔk ni ko̱r la bi te ko̱r kam ni kɛn ji̱ Sudan kärɔ̱diɛn. So di guɛ bɛ ɛn security duŋ ran te wi̱c gɔmɔ guɛ bɛ nyuur nan. You know, but mi te ni thin, mi te. Ɛ ji̱ kap cuɔ̱ŋ ma gat ti ŋu lo ŋu guiy rɛy ruac mɔ. Ai. Fa min ni ŋucä. Yɛn ɣöö nɛ mi raan mi ci gäthiɛ. Ciɛ man jɔk gäthiɛ raan biɛn. Mi tëë riɛk mi tuɔɔk kä Junub Sudan. Kuoth a muɔyɛ ma cɛ lɛ kä ma cɛ lɛ diɛn. Ɛnɔ. Kɛ ɣöö tɔ̱ kɔn gäthiɛ ci lɔcdan bi jiath kɛ mi tuɔɔk kä raan biɛn. Kä ɣöö kɛ kɔn cop. Mi run ɣöö kɔn nan guiy mi nan mi tuɔɔk kɔn kɛ ɣöö kɔn ji̱ riɛk kä ni wän. Riɛk mɔ kɔn bi ji̱ can bɛ kɛɛr kɛ jɛ. Ci mi ni la yɛ ŋun nɛ. Ɛn tɛmɛ kulɛ ni protocol. Ɛn Sudan ɛ members kä IGAD. Ɛn bɛ jɛ ɛn kuɔran. Tɛk nɛ yɛ rɔy jɛ. Ɛn kɛ kɛ. Ɛ min cɛ la bɛ wun nɛ. Ɛn kuäran ci wä thilɛ guɔ̱ny nyuurä. Lakin min gɔaa mi ci bɛ raar kɛ wä ji̱ IGAD cikɛ duɔl walɛ. Kä bi duɔl luun. Ɛnɔ. Kɛ kui̱ ma cakɛ tin te kä region. Ɛnɔ. Lakin ɛn mi cɛ tin la kɛ ya tɛmɛ ci rɛ dan tin. Min ci tuɔɔk kä Sudan. Lakin mi cɛ ŋa̱c, mi dɔ̱ŋ dee gɔaa kɔn kɛ kuäran. Cɛ bar wun nɛ ɛn kuäran i̱ free. Ɛ free tɛ cuɔ̱ŋ kä wun nɛ bɛ gua̱th nan bɛ wä nyuur thi̱n. Mi bɛ cäk malä mɛ ca pa̱ny kä wä kɛ pay dhiec bɛ wä kä South kä Junub. Ɛnɔ. Bɛ wä lip thi̱n bɛ cuuth jɛ. Ɛnɔ. Ɛ jɛn kɛl nan jɛ mɛ la dhaman kä. Lakin cu am ni Sudan can bi lɛ kɛ jɛ. Ɛnɔ. Ba ŋɛn yɛ wun nɛ ɛn kuäran international. Nyan jɛn raan wec ŋuɔ̱n kɛ kɛ dhiɛ. Ɛnɔ. Ci mɔ kɛ dhiɛ mi tɔt kɛ dhiɛ wec. Ɛ free kä ɣöö nɛ bɛ wec inan bɛ wä nyuur thi̱n. Bɛ cuuth jɛn. Lakin ɛn Sudan tämɛ kän ni jɔɔc in ɣöö nɛ dee ram bi loc Sudan. Kɛ ɣöö tämɛ ŋuɔ̱t kä Vatican kän visa dɛ bɛ thuɔ̱k kɛ cäŋ kä 19 kä pay. Ɛnɔ. Mi luni ɣöö nɛ a cäŋ wëë ben kä Ethiopia. Tɛ cuɔ̱ŋ kä ɣöö nɛ mi wëë thiec ɣöö nɛ bɛ wä piny. Mumkin bɛ ŋa̱t kä wilaya kä Cairo. Ɛnɔ. Ayo. Yani bɛ di̱t lɛ ba gak ni ɣöö nɛ pay diɛ cɛ thi̱n. Ɛnɔ. Ko ci ti ni ɣöö nɛ kɔn nɛ bɛ wä wi̱i̱ mi te ta̱a̱ mi di̱t. Mi di̱t ni ɣöö nɛ bɛ rɛy nɛ kɛ. Jɛn dee lɛ. Tɛk kɛl mi thi̱n, tɛk kɛl mi thi̱n Jɔn, ma mi te thi̱n mi bɛ jɛ dɔ̱ŋ ta̱ pany guam mɛ ko ram mi yieen kä ram mi yieen raan. Nɛy ti kɔn tin tekɛ program wä nɛ Riek Machar cɛ bi move. Riek Machar a wä South Africa ba yɛn South Africa. Nɛy tɔ̱ ni ko ci bi ruac ni kɔn, ci bi ruac ni kɔn baŋ, ruac kɔn kɛ ta̱a̱ dan in dɔ̱ŋ lɛ rɔɔdɛ. You know, first thing first, min te thi̱n ala wä nɛ kɛ ŋa̱ni jak raan kɔn ɛ dhini cɛ bi jal nɔ. Ɛnɔ. Nɔmɔ ni ɛ thiec, ɛ thiec. Mi ŋäc kɛ ŋa̱ni ni. Ŋäc kɔn nɛ, lakin kin kɔn ruac kɛ kui̱dɛ. Lakin ruac kɔn nan mi lɛ rɛm ɛn security ŋuɔ̱n ciɛ wee kɛl. Min kä security ŋuɔ̱n. Can wee thi̱n. Ɛnɔ. Fa ɛn America ɛnɔ. Kɛ social ŋuɔ̱n in ca rial kä wun nɛ ba wun ba li̱i̱t kɛn. Ɛnɔ. Ɛ kɛn dee kɔn dee yɛn kuɔran. Lakin jɛn mëë ca lo̱c free. Kä mi ci dee gäthiidan cɛ naŋ mum kä mum dee la internationally. Ciɛ mi ci dee mi naŋ mi ci dee mi tɔt. Ciɛ mi ci dee gäthiidan. Ɛnɔ. A ca ci dee mɛ cɛ jɔɔy ni la pan. Ɛn wee nɛ ɛ jɛn ni free. Mëë ci duɔ̱ɔ̱p kä guɔ̱c gama kädɛ. Cɛ ben wee nɛ jɛn tɛ cuɔ̱ŋ kä wee nɛ bɛ gua̱a̱th dan bɛ pay diec bɛ lɛ thi̱n bɛ lar jɛn kɛ wee free. Ɛnɔ. Acan kit ɛn ruacɛ kɛ ji̱ Europa la thol kɔn tin la kɛɛl kɛ jɛ. Ɛnɔ. Ca la dee kɛn nɔ. Ɛnɔ. Mi luni ɣöö thil kɔn dual kɛ jɛ. Ci di̱t ɣöö nɛ banɛ ciɛ ni ɣöö ɛn sultan yiɛn yɛ sultan diɛn. Ma ŋäc kɔn ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n kä yan te la dhua̱ŋ ma käp jɛ. Kä puɔ̱ny nɛ raan ta IGAD kula Ethiopia. Mi kɔn ɣöö jɛn ɛn mɛ nuŋ letter ta dhamana kä ɣöö nɛ ba kuäran ba kuäran South Africa. Ɛnɔ. Ɛ mi, yani, cuɔ̱ŋ mi dee kɔn liak kuäär Ethiopia di̱t kä ɣöö nɛ in pärɛ. Ɛnɔ. In pärɛ kɛ. Ai, ŋuɔ̱t kä ŋuɔ̱t ya. Bukule ben, bukule ben. Ka kɔ. Ɛ jɛn bi Peter, bi Peter ma, ɛn kuɔr ma lo jɛ, bi lo jɛ. Ɛ thilɛ dee bä panɛ la. Gɔaa, ala wee kɛn gat tekɛ situation analysis. Ɛn tɛmɛ Sudan, situation Sudan mi ci jiäk. Ɛn gat mɛ ca lul wee raan international person. No, no. La wee situation Sudan tɛmɛ kua analyze. Ni ɛn tɛmɛ la wee ni ci kuäär dan la gat ni kala Hamid, gat ni mi ta kam kuäär pan. Kɛ bi step down tɛmɛ. Ɛ ci gat ni la ground force ni. Ɛnɔ, ɛn pati. Ala wä ni mɔ a kɛl. Kɛ kɛn mi ni kɔn nɔŋ kutuŋ liŋ. Ta̱a̱ dan wä jɛ ti kɔn ni. Jɛn wä ni ka. Still responsible. Ta̱a̱ dan wä gɛmɛ ka. Mal kɛ lɛ liŋ. Rɛw dɛ lun nɛ. Ɛn IO. Ɛn IO ɛ government. Yeah. Ɛ government kual nyam ni jɛ. Kual go̱r, kual nyam ni jɛ, jɛn go̱r la kok mɔ ti kuk. Dial kɛn kɔn kual go̱r la. Kä ca ŋɔak dial kɛn luak luak. Mɛ ni luak bä. The situation dan bä bɛ ŋa̱c. Buc jɛ kua̱r kä Sudan ti wi̱ni kä. Ŋuɔ̱t wä tekɛ rööl, ŋuɔ̱t wä tekɛ rööl. Ala wä jɛ ni government. Mani United Nations la Security Council. Lɛ mɛ car mara mi di. Lɛ nyi ni ti ŋuan. Jɛn kɔn challenge jɛ. So thilɛ problem. Bi IGAD bɛ duɔ̱ɔ̱p bɛ rɛl. Yeah. Kua lɔŋ, kɔn banɛ kal cuɔ̱ŋ ko ci zaman in ruac kɛ kɔn cia yɛ cuɔk, larɛ lɔc lɔŋ ko cia ben kä lac mɔ lɛ ni tin ci ben na kɛ nhiam kä ci wä, ma yɛn ɛ tin cia liɛp mani ci ruac dan cia yɛ cuɔk. Mani ni tin kɛ kɔn kä liŋ kɔn, ba kɛ tin larɛ lɔc cia wä ki dun naŋ wä nɛ bia ku bä liŋ. Min bä nyɔl bä ɛn ɣöö nɛ yɛn ɣöö diaal ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w. Nɛmɛ ɛ naath community kä Israel, kä lɛ nɛ lɔ̱ŋ ɛn ɣöö nɛ car nɛy kä gɔwdɛ dee gɔaa kɔn ŋɔri. Mëë dan ci nɛ kɔn ruac ɣöö nɛ ŋumɛ dee ŋɔri dee ŋɔri matdɔ. Ŋotdɛ ɛ ti mɔ kɛ tin ti kɔn diaal kä ŋotdɛ banɛ ruac thi̱n bä kɛ kui̱dɛ ɣöö nɛ ŋumɛ dee ŋɔri mat kɛ nhiam. Yɛn nɛy diaal in wä diaal wä in te in diaal thi̱n, kä wëë ruac mɛ jek, kɔ rietkun, kamɛ kɔ opinion ni kun gɔ̱a̱rä kɛ piny. Thar video kä nɛmɛ gua̱a̱ŋ wi̱i̱ a jek thi̱n, kuɛ jek kä YouTube kɛ kuɛ jek kä Facebook. La̱rä kɔ tin cia liŋ rɛy ruacni kɔ min mɔ thuɔ̱k la̱rä ɛnɛ kä min ci rɔ lut, bia gɔ̱a̱r piny bä. Kä ma min guiy yɛ lut ɔdɛ, dee gɔaa kɛ nuɔ̱ɔ̱ri, bia gɔ̱a̱r piny, bi nɛy ben jek. Larɛ tɛ̈ lɔaac, Peter Lam, ciɛ naŋ, ko ci nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ ben cum kä cikɛ ben lar, gɔaa, lar, dämanan di̱i̱t, John Red, lar i̱ tɛ̈ lɔaac bä nɔ ci wä kidu ciɛ naŋ ko nɛ, bi kɔ join kä live ɛn walɛ, lar tɛ̈ lɔaac, Ta̱a̱ Dɔɔr ɛn ɣöö ji̱ ram in käp internet dan, kä ji̱ ram in ku bernami mɛ ku yɛ host, lar i̱ tɛ̈ lɔaac lɔ̱ŋ ɛnɔ nɛ, ɛ lat mi di̱i̱t la dimɔ. Fa gaat ma diaal in ben kä live inan kä cikɛ wä, lar i̱ tɛ̈ lɔaac bä ɛn ɣöö cia wä kidun cia naŋ ko banɛ ben, ruac kä Naath community kä Israel. Ruacdan jɛ thuɔ̱k ɛn wanɔ, yɛn bia bakɛ mal. Jɔl ɛn ba tɛ mal. Ba tɛ mal. Cɛn mal. Ca gaga.